الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، تبارك اسمك وتعالى، ولا إله غيرك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا. وصلى الله على من جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا، محمد رسول الله. Hani bii ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka continuer n na walaa ti. Wo tuma m be walaa daa meŋ to, wo lemu walaa daa wooronjaŋo ti. Karoo tili 7 sunkaroo, saŋ 1444. Wo tuma karoo tili 29, Maaji karoo, 2023, araba luŋ walaa, Gine Konakiri bankoo kaŋ, Alhaji Usumana Jaata bi, moolu be a la bunjaŋo santo, Koobaaya, Karkeelu. Wo tuma m be meŋ kaŋ, m be Kuraana fasaroo la, ka a ke Jalaalaynoo la, ɲiŋ sunkari fasaroo. Alitolu lamoyilaa kendaa niŋ alitolu hakkilimaa, Suuratu Bakara, Jalaalaynoo. Aaya 124, ka a dati wo la. Wo koolaa, Ala ko, a mu taa kuma doo to de. M bota Annabilaahi Ibrahima la kumoo to. Ala ye a yaamari kuwolu meŋ na, a ye i ke. Keeri koolaa, Ala naata makaamoo dii a la, a niŋ a diŋo la. Wo to, karandiri jamaa le be karaŋo bala, i si a lamoyi hakkiloo la. Niŋ i lafita i ye a soto de, i be a ke la. Bari i te lafita jooroo la. I be joo la meŋ na, i be wo le dookuwo ke la foloo. صل على محمد. صل على محمد. Batulaa niŋ keerilaa la, ka i bee joo le. A fele Annabi Ibrahima joo. A ye a koomoo joo. Ala ko, إذ, i si waatoo simmaa aayoo koteŋ. جعلنا البيت, ŋa buŋo ke, Alkaaba, wo lemu Kaaba buŋo ti. مثابة, ŋa a ke taa niŋ naa dulaa ti. للناس, moolu ye. مرجعا يصبون إليه من كل جانب. مثابة, wo lemu taa niŋ naa dulaa. Alkaaba jaamoo, luŋ wo luŋ moo si naa jee, luntaŋ si naa jee. Karoo wo karoo a bee moo ka naa jee. Umra la, aniŋ hijjoo la, ziyaara la. Ŋa Kaaba ke wo le ti taa niŋ naa dinkiraa moolu ye. مثابة, taa niŋ naa dulaa, للناس, moolu ye. وأمنا, aniŋ ŋa jee ke laamaanaa dulaa ti. ما أمانا لهم من الظلم والإغارات الواقعة في غيره. كان الرجل يلقى قاتل أبيه ولا يهيجه. Ŋa Alkaaba ke wo le ti. Alkaaba jaamoo ɲiŋ, walla Makka saatoo, Ala ko a ye a ke laamaani saatoo le ti. Niŋ i be jee kata la haaɲiriŋ ne ko, moo te boyi la n kaŋ jaŋ. Hani niŋ moo ye kuu jawoo ke, a taata i kaasa Kaaba le bi taama. I niŋ moo dunta ɲoo la jana, walla moo ye i faa faa, walla i diŋo. I taata tara teŋ ma Kaaba le. Bari hijjoo ka ke jee, moolu ka tere ɲoo ma. I ye moo je jee, ɲiŋ ne ye i faa faa, i te a maa la de. Hani moo ye kuu ke, sariyaŋo ɲaŋ na a faa la, a buka a faa Makka kono. I si a kiitindi Makka kono, i taa a faa Makka ye banta. N ko hani faŋ, deema suboo buka faa Makka. Niŋ moo dunta Makka, niŋ i lama doo, i laamaana le. وأمنا, aniŋ ŋa jee ke tanka dinkiraa ti. Doolu ko faŋ, tafsiira, وأمنا, niŋ laamaana, comme من دخله كان آمنا, wo be ɲaato. Niŋ i dunta jee fanaŋ, i buka jani jahannama, i buka duŋ jahannama. Makka dunnaa, hijjoo niŋ umra la, ziyaara la, a maarii junuboo bee kafarita, a kaaranteeta arijana duŋo la, a tankata jahannama duŋo la, a la janna hajara to. Ala ko, واتخذوا, atolu moolu, أيها الناس. Yaamaroo, fiilu amroo, walla karaɲaa to, واتخذوا, khabaroo. واتخذوا, i ye mutaroo ke, Annabilaahi Ibrahima, aniŋ a la moolu ye mutaroo ke, واتخذوا. Niŋ i ye a karaŋ واتخذوا, kiilaa, i niŋ i la moolu, ali si mutaroo ke, من مقام إبراهيم, maqaama Ibrahima, والحجر الذي قام عليه عند بناء البيت. مصلى, ali ye jee ke ali la salloo, maqaama Ibrahima. Maqaama Ibrahima, Annabilaahi Ibrahima ka loo wo le kaŋ, doo a be Kaaba loo la, beroo le mu. Ala Annabilaahi Ibrahima, a ye Makka loo. A ye Ismaila niŋ a baamaa ke jee, Hajara, alayhima salam. A ka naa Makka waati niŋ waati. Ala naata a fo a ye n na buŋo, a boyita le. Tuufaana waamoo le ye Kaaba boyi. Annabilaahi Nuhu noolu, biriŋ bemba Adama, ka naa Annabilaahi Nuhu, i bee Kaaba buŋo guura le. I bee ka hijjoo niŋ umra ke niŋ i la mantoolu. Bari biriŋ tuufaana waamoo naata, buŋo naata boyi le. Bari biriŋ buŋo boyita, buŋ noo tu le jee. I ka a loŋ ne buŋo la waroo fele, a la janfoo fele, i ka buŋ tentereŋo je le. Ala naata a fo Annabilaahi Ibrahima ye buŋo wulindi. Fo Alikaaba buŋ wulindoo, Ala ka i sila a buŋo le. Bari Annabilaahi Ibrahima, a niŋ a dimmaa, i buka ɲoo la kaŋo fo de. Comme Jurhum Araaboolu, wolu le siita Hajaratu fee Makka, mennu bota Yemen. Wolu ka Araabu kaŋo le meŋ. Annabilaahi Ibrahima duŋ maŋ ke Araabu ti, bari a naa koo le mu. Saayiŋ deenaanoo ɲiŋ ɲaakonta minnu bulu, wolu mu Araaboolu le. Hani a baamaa maŋ ke Araabu ti, bari moo jamaa la kaŋo, dindiŋo ka wo le moyi. Saayiŋ Annabilaahi Ibrahima, a dimmaa ɲiŋ Annabilaahi Ismaila, wo le foloo Araabu kaŋo fo Ibrahima la family to. Anduŋ Ibrahima maŋ ke Araabu ti. Bari i ka kiilaa faŋo ke Araabu yelemariŋo, yelema Araaboo. Niŋ i ye lasiloo janfa, kiilaa faŋo maŋ ke Araaboo ti, a yelemariŋo loŋ. Anbaraaniyoŋ ne mu wo ti. Annabilaahi Ibrahima maŋ ke Araabu ti, a maŋ Araabu kaŋo faŋo moyi. Saayiŋ biriŋ i naata buŋ loo la, ate niŋ a dimmaa ka diyaamu, niŋ meŋ lafita meŋ fo la, i ka a fo. A keta muujujaato ti. Niŋ Annabilaahi Ibrahima be diyaamu la Ismaila ye, a be diyaamu la Anbaraani kaŋo le. Ismaila be a moyi la Araabu kaŋo le. Niŋ Ismaila be a jaabi la, a be a jaabi la Araabu kaŋo le, Annabilaahi Ibrahima be a moyi la. Comme bii teŋ, kaŋ na soro masiŋolu ka kumoolu yelemandi ali ye ɲaameŋ. Nte be diyaamu kaŋ Mandinka kaŋo le teŋ, ite be a moyi kaŋ Faransi kaŋo le. Masiŋo se wo ke noo. I maŋ tubaaboo je i ka Kuraanoo use teŋ. Itolu la Kuraanoo kulloo samboo, i ka a samba teŋ. Bii masiŋo be kaŋ na soro moo la, ite i la Mandinka kaŋo fo doroŋ, niŋ i ye a programme. Walla ite, i maŋ niŋ président be n de, ite Faransi kaŋo fo doroŋ, Araaboo be a moyi la, Araabu président, masiŋo be a yelemandi la. Tuba Ankale président be a moyi la, n duŋ be diyaamu kaŋ Faransi kaŋo la, niŋ ali be meeting la. Niŋ Araaboo be diyaamu, a be diyaamu la Araabu kaŋo la. Ɲiŋ siyo bee be a moyi la, masiŋo ye a yelemandi a la. I maŋ a londoo ye meŋ ke. Annabilaahi Ibrahima ɲiŋ kawakuu siifaa dada ate le. Niŋ a naata jaŋ, niŋ ɲolu buka kaŋ kiliŋo fo, bari niŋ ate diyaamuta Araabu kaŋo la, Ismaila ka a moyi. Niŋ a diyaamuta Anbaraani kaŋo, niŋ Ismaila diyaamuta Araabu kaŋo la, a ka a moyi. Wo mu ntolu teema muujijaatoo le. Kuraanoo ka taa teŋ ne. Tubaaboolu ye Kuraanoo bee karaŋ, i ye duniyaa taa bala. Ntolu ye a ke ɲoo sabaraŋo ti, aniŋ ŋa kontoo dooyaandi. Niŋ wo nte Kuraanoo be duniyaa meŋ kono, a ye wo diyaandi baake. A ke muujijaatoo ti. Niŋ moolu bulata Kuraanoo la londoo nooma. A ko, ŋa wo ke. I maŋ hani n na kantiyo doolu be jee, a kulloo niŋ a taamandoo. I ka a fo kaŋ moyiraŋo, kaŋo ka niŋ i ka diyaamu. Ibrahima Ɲasi keta, a taata Daawuda niŋ i ka diyaamu. Yoo, wo bee baa ye daliili ti, baa le a bulata daliiloo niŋ kulloo nooma mooriyaa to. A ko annabiyomoo ka diyaamu a diŋo ye, Ala ko a ko taa buŋo loo. I be wo buŋ loo la, ɲiŋ doo mu masiŋo ti, ɲiŋ doo mu lebereesoo ti. Biriki buŋo le mu, bari fenke birikoolu le mu. I ye a loŋ ntolu ka bulokoo ke bankoo ti. Banku dunkeyo, mennu be banku buutoo to, ka banku buutoo ke bulokoo ti. Doolu be jee, wolu ka simentoo le ke birikoo ti. Bari doolu be jee, wolu ka beroo le faŋo kuntu ka a lasi ka a ke birikoo ti. Comme niŋ Konakiri jaŋ mu, i be kalla bere buŋo le loo la. I ye a loŋ moo meŋ, ite taa mu meŋ ti, i ka wo le yiriwandi. Then i te simenti buŋo loo la de. Beroo le bambanta simenti. I be kalla ɲiŋ beroolu meŋ be, i la konko beroolu. Then i be a noo la, i be dallaa la, i be a jooraŋ feemaalu soto la, jamaanoo taata ɲaameŋ, i be a jooraŋ kuluŋolu soto la. I lafita birikoo la waroo la, wara ɲaaɲaa dii la, 4 inches loŋ, 5 loŋ, 6 loŋ. I be beroo kuntu la, wo kuntu la, comme biriki teloŋ be kuntu la nte ɲaameŋ. Saa wo beroolu, i be wolu le landi la banku munkoo tombi, a si ke noo sooɲoo ti, bere niŋ bere teema. Comme ali ka bankoo ke sooɲoo ti, banku bulooku niŋ banku bulooku teema ɲaameŋ. Itolu ka buŋo dadaa wo la. I maŋ Kaaba je, niŋ i ye faanoo wura a kaŋ, bere buŋo le mu. Wo bere bulookoo, annabiyomoo dimmaa ka bulookoo naati, wo le mu a la lebereesoo ti. Niŋ i ye birikoo dadaa ke, saa ate le mu masiŋo ti, Annabilaahi Ibrahima, ate faŋo, aniŋ a dimmaa Ismaila. Saa i be buŋo loo la, buŋo naata naa jaŋayaa i buloo ti. I ye a loŋ niŋ banku buŋo niŋ simenti buŋo, niŋ ali be a loo la, a ka jaŋayaa buloo ti le. Niŋ a jaŋayaata buloo ti, i ka loo feŋ doo le kaŋ, fo barikoo baŋ, walla kuluŋo baŋ, walla ye feŋ ke, i ka loo wo kaŋ puru buloo si futa santo, bundaa ye santo la. Biriŋ annabiyomoo la buŋo jaŋayaata, saa a naata bere doo le taa, wo beŋ wo janfata, comme a be janfa ko kuluŋo be ɲaameŋ, walla a janfata, saa annabiyomoo ka loo wo le kaŋ, a dimmaa beroo dii, bulookoo dii a la, a ye a loo. Niŋ i bi taa ate beroo ɲorindi, comme biriki kiliŋo, walla baraka kiliŋo, niŋ i be ɲori la, i naa a yelemandi, yelemandi, fo i ye buŋo baŋ. Biriŋ i ye buŋo baŋ, wo beroo naata ke kawakuu beroo ti, annabiyomoo loota ate le kaŋ, a ye Kaaba loo, a sinnoo tuta beroo bala. Biriŋ a sinnoo tuta beroo bala, saayiŋ bulloo kola i maŋ naa wo beroo fayi. Saayiŋ Ala ko wo beroo be laa la daameŋ to, a la a landi wo to, imaamoo la loo kari temboo fo a ka loo beroo tembe. Wala wattakhadhu, wattakhidhu. Niŋ i ko wattakhidhu, atolu. I maŋ a biriŋ kiilaa taata Maka, i ye fatuhu Maka ke, walla biriŋ i ye Maka taa, Saayiŋ i bi naa Kaaba, baawo Kaaba tonkoŋ naa ne mu. Imaamoo be kali la loo la meŋ, Umar bun Khattabi ko, ali n kali loo makaama Ibrahim. Wo beroo kanta le, hani bii wo beroo be jee. I ye wo beroo kanta le, a kera keedaa beroo ti, a kera bere kantaroo, bere horomamaa, makaama Ibrahima. Baawo kawakuwo le kera, i ye buŋo loo, i loota ate le kaŋ, sinnoo tuta a bala, Annabi Ibrahima sinnoo. Saayiŋ wo beroo tuta meŋ bala, n si Kaaba bala, imaamoolu ka loo wo beroo le bala. Umar bun Khattabi ko kiilaa ko nte ye meŋ je, baawo tonkoŋ naa ne, i loota daa daa, i loo kuu la. Ŋa loo makaama Ibrahima. Biriŋ Umar ye wo fo, muwafaqatu Umar, Qur'aana aayoo jira, Ala ko wattakhidhu, ali mu taroo ke min maqami Ibrahima, Ibrahima la loo dulaa musalla, ali fanaŋ jee ke ali la salidulaa ti. Wo bantoo karaŋ doo wattakhadhu a ke kibaari le ko, Annabi Ibrahima niŋ a la moolu ye mutaroo ke, min maqami Ibrahima, maqami Ibrahima musalla, ka sali wo le to. I maa hani i ye Kaaba tawaafoo ke, i ye i la tawaafoo ruloo baŋ, i ka taa loo fula sali maqama Ibrahima. Woto feŋ buuɲaariŋ ne mu, i maa je a siifaa keta n na weliyoo ti. Annabi Ibrahima loota beroo kaŋ, a sinnoo tuta beroo bala. A la muujizaatoo. Kiilaa niŋ a be taama la beroo kaŋ, komeŋ keɲoo, a sinnoo ka tu beroo bala. A la muujizaatoo. I maa n na weliyoo doolu sotota, i sinnoolu be beroolu bala. Karambaa Tuubaa sinnoo be beroo bala kamula to. Umar Fuuti naata buru fuutu, Kombo, walla Kombo Kunjuul, keŋkeŋ baadaa la. A salita bere feenaa kaŋ, a sinnoolu tuta beroo bala, a niŋ a sali dulaa, a maa dulaa tuta beroo bala. Woto wo mu weliyoolu la karaama le ti, komeŋ a kera annabiyo moolu la muujizaatoo ti ɲaa. Saayiŋ wo beroo hani bii moolu ka taa sali jee. Muŋ ne, a maŋ ke i taata beroo le batu baadaa la, i taata baraka ɲinoo la jee. Baawo ɲiŋ doo fele a salita beroo bala. A sinnoo tuta wo beroo bala. Ala ko ŋa jee ke baraka ɲiniŋ dulaa ti. Kaaba bee mu Ala la sali dulaa ti, bari n si taa loo beroo to, n fanalu ka sali jee. Ustaasi, i ye a loŋ karandiroo le maŋ ke. Wala i maŋ tawhiidoo niŋ sunnoo boŋ, sirika boŋ ɲoo to. I ye a loŋ, kiitiyo le ka muna, niŋ i ye n tinkiŋ jee, i ko n tankaŋ, niŋ i ye n tankaŋ jee, i ko n tinkiŋ. Mansaalu, mansaalu. Niŋ i ye n tinkiŋ jee, i ko n tankaŋ. Niŋ i ye n tankaŋ jee, i ko n tinkiŋ. Kaani kesoo niŋ jaati kesoo mulunta le. Niŋ i maŋ turoo loŋ, i si kaanoo fo i ko jaatoo, i si jaatoo fo i ko kaanoo. Niŋ i ye n tinkiŋ jee, i ko n tankaŋ. Kesoo fuloo mulunta le. Tawhiidoo fanaŋ niŋ sirika ka muluŋ. Ka Ala batu bere to, aniŋ ka bere batu, i maŋ kiliŋ. Ka Ala batu baadaa la, aniŋ ka baadaa batu, i maŋ kiliŋ. Ka Ala batu konkoo daa la, aniŋ ka konkoo batu, i maŋ kiliŋ. Karambaa fele a salita konkoo to ɲiŋ sanji 200 niŋ feŋ baa, hani bii a noo be jee, moolu ka taa sali jee, hani bii faŋ. I ɲanta taa, i ye taa sali jee. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, i maŋ taa konkoo batu. Umar Fuuti ka sali, a salita baadaa meŋ na, bere noo kaŋ, hani bii a be jee, moolu ka taa sali, i ye taa sali jee. Ustaasi kana i fatandi jee saloo la, barakee le kaŋ. Beroo siyaata. Baa Ala ko ɲiŋ beroo to ali be sali la wo to, maanaa, sinnoo le tuta a bala, annabiyo mu la muujizaatoo. Wattakhidhu, ali mutaroo ke, min maqami Ibrahima, maqama musalla, jee ka ali la sali Makka, salatan, bi an tusallu khalfahu rak'atayn, rak'ata tawafi, wa fi qira'ati bi fathil khafi khabar, wala wattakhadhu. Ali ka loo fula sali jee, niŋ ali ye ali la tawaafoo ke. Niŋ imaamoo be moolu salindi la, a ka loo wo le to bii teŋ, Makka la maqama Ibrahim. Wo koolaa Ala ko, wa ahidna, n naata laahidoo taa, ila Ibrahima, ka taa Annabi Ibrahima kaŋ, wa Ismaila, Ismaila, wo le mu amarnahuma, ŋa i fuloo yaamari, Annabi Ibrahima niŋ Annabi Ismaila, ŋa i yaamari ɲiŋ na, an tahhira, n ko ali fuloo si seneyandiroo ke, baytiya, n na buŋo la, jalaŋo kana tara jee. Jalaŋ batu kana ke, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ali n na buŋo seneyandi, an tahhira baytiya. Ali fuloo si n na buŋo seneyandi, lit-ta'ifina, tawaafulaalu yeŋ, wal akifina, aniŋ itikaafulaalu, al muqimina fihi. Tawaafulaalu meŋ be tawaafoo la buŋo to. Komeŋ Kaabatu si seneyaa. I maa wo le tenteŋ ne jaamoo bee. Jaamoolu, misiroolu, ali i seneyandi, ali i seerandi. Salilaalu kana naa jaamoo to a be nooriŋ, aniŋ duwaalaalu kana naa jaamoo to a be nooriŋ. Ali ye janto, ali kana kuu ke jee meŋ be jee nondi la. Niŋ ali ye a nondi, ali a seneyandi. Aniŋ ali la futuu siloolu, ali ka kuroolu meŋ janjaŋ jee, walla ali la duwaalu, munkolaalu, sadaalu. Niŋ ali ye kuroolu niŋ mintiɲoolu janjaŋ, aniŋ feŋo, ali jee seneyandi de. Jaamoo te seneyaariŋ, a te seeraariŋ. Lit-ta'ifina, mennu be Kaaba tawaafu la, jalaŋ kana tara jee, salteo kana tara jee, maanoo niŋ zaahiroo to. Wal akifina, aniŋ itikaafulaalu, mennu be sabatiriŋ Kaaba to, i be Ala batoo la jee, i ke laa jee, i be ke laa jee baŋ, ali kana soŋ jee ka tara nooriŋ, aniŋ jee tara sunkandiŋ, a ye seneyaa, a ye seeraa, jee seneyaa. Wa rukka'i sujud, aniŋ mennu naata sujudoo la, i naata saloo niŋ sujudoo la, niŋ wolu ye saloo ke, pareeta i be taa la. Doolu naata tawaafoo le la, doolu naata ke foɲondiŋ ke la Ala batoo ke Kaaba kono, doolu naata itikaafoo la, a ye tara seneyaariŋ doroŋ suutoo niŋ tiloo. Jamoo raki, wa sajid al musallin, wala sallal. Ala ye a fo Annabi Ibrahima, aaya 125, aniŋ a dimmaa Ismaila, a ye yaama. Woto moo wo moo, imaamoo niŋ naayiboo, aniŋ imaamoo niŋ jaamoo la komiteolu, i ye ali bee yaamari jaamoolu seneyaandoo niŋ jaamoolu seerandoo la, aniŋ misiroo, duniyaa daa wo daa misilime jaamoo. Wa iz, waatoo simma koreke, Suuratu Bakara. Qala Ibrahimu, Annabi Ibrahima ko, Rabbi n Mari, ij'al haza baladan amina, saabi naa saatewo ɲiŋ tawu n na. A be jaamoo tawu n na, a be saatewo tawu n na, duwaa la, duwaariŋo la. Wo le ye a tinna ɲiŋ Rabbana loolu sotota, i ka Annabi Ibrahima la duwaa doolu le woto, i ka koridaalu toŋ a la, tondoŋolu maata. Moo wo moo ye Kuraanoo fasari, i mu mooroo le ti. Saayiŋ ite fanaŋ siita le, i ye kuma fo Kuraanoo, i ye kuu ke Kuraanoo la. Hani ka a ŋaniyaa, a kotoo meŋ ti de, i ye wo ŋaniyaa siti doroŋ, i ye a karaŋ doroŋ, i ye a si, i ye a ke kaatu meŋ maa ti, i maŋ a ke kaatu meŋ ti. I si wo fanaŋ loŋ ka a ke kaatu, wo fanaŋ maŋ ke jee sirika ti. Aniŋ i ye a ke aada doolu ti, a lonnaalu ye a ke ɲaa loŋ, i ye siloolu loŋ, i ye ke tuŋ kaŋ ɲaameŋ. Wa iz, waatoo simma waatoo meŋ, qala Ibrahimu, Annabi Ibrahima ko, Rabbi n Mari, ij'al, si keeroo ke, haza, ɲiŋ Makka, ɲiŋ palaasoo, baladan, i si jaŋ ke banku ti, aminan, laamaani bankoo. Za amnin, wa qad ajaba Allahu du'aahu, fa ja'alahu haraman, la yusfak fihi dama insan, wa la yuzlam fihi ahad, wa la yusadu saydu, wa la yuhtala khalahu. Annabiyomoo la duwaa naata jaabi saatoo ma, a ko Ala ye ko jaŋ, ij'al haza, i si jaŋ ke, jaŋ ke, baladan, jaŋ ke banku ti, aminan, banku tankariŋo, jaŋ taŋo. Ko kana moo soto jaŋ. Wo duwaa naata jaabi de. I maa, i buka moo faa jee, hadamadiŋo. I buka moo tooɲaa niŋ i be Makka. I buka deema feŋo faa niŋ a be Makka. I buka yiri kitiŋo faŋo kuntu Makka, meŋ maŋ ke i faŋo meŋ fii baa kati la. Fo yiroo doroŋ, faliŋ faɲoo, a te toora kaŋ, a te nafaa la, i te a kuntu la. Puru moo wo moo be Makka, a be tanka. I maa, Ala ye Makka ke haramu dulaa ti, jee keta banku tanka la, annabiyomoo la duwaa kaŋ. Woto mooroolu ka wo ke, niŋ i ye dulaa loo, i si duwaalu ke jee, jaamoolu i si duwaalu ke jee, fo batoo si muta jee, aniŋ niŋ i ye daameŋ to loo, fo jaŋ si ke teŋ, wo taŋolu, i ka wolu saariŋ, a duwaa maa, a tawu maa, a nasi maa, a hirija maa, a keɲaa maa. Annabiyomoo fele a be Makka taŋo kaŋ, a be jee horoma kaŋ. Man amana, moo wo moo keta misilimoo ti, minhum, Makkankoolu kono. Man, moo wo moo, amana, a laata Ala la, minhum, i kono, billahi, Ala la, wal yawmil akhir, aniŋ alikiyaama luŋ. N be misilimoo la, wa khassahum bid du'a badal min ahlihi, wa khassahum bid du'a lahum, muwafaqatan li qawli la yanalu ahdiya zalimin. Saayiŋ fele annabiyomoo be duwaa samba kaŋ kara kiliŋ de. Wo le kara kiliŋ ɲaadii, a ko Ala ye ko Makkankoolu laamaanandi, i ye tankandi, i ye duniyaa niŋ laakira, man amana minhum billahi wal yawmil akhir. N be, bari n maŋ a fo bee de, meŋ keta misilimoo ti Makka jaŋ. A laata Ala la, a laata alikiyaama la, a tankandi, a tanka, a kanandi. Muŋ ne ye a tinna a ko misilimoo, i ye a loŋ n tambita kuu doolu la. Ŋa ke imaamoo ti, wa min zurri, qala la yanalu ahdiya zalimin. Aniŋ n diŋolu fanaŋ kara ka aniŋ nte diŋolu ke la ti fo diŋ kendoo. Wo le ye a tinna a ko to moo kendoolu la baluwo beteyandi Makka jaŋ. Qala, Ala ko annabiyomoo ye ko, wa n be harijeeroo ke la le de. Man kafara, hani meŋ kaafiriyaata. Wa man kafara, qala wa man kafara. I maa, Annabi Ibrahima duwaata misilimoolu la le. Ala ko man kafara, hani kaafiroo. I maa, i kana i koomoo danka, i kana sarati. Kayiroo duwaa i ye doroŋ. Ala maŋ ali firiŋ na, niŋ meŋ keta taaliboo ti. Meŋ maŋ ke taaliboo ti, wo be siti la. Duŋ niŋ a meeta doolu te ke la taaliboo ti. Ndi ite bolo ite diiyaa koto. Ite le dimoo, wo be fo la le. Wo le ye a tinna a ko Alamaa, Ala ye jaŋ diyaa misilimoo la. Ala ko wa man kafara, hani meŋ kaafiriyaata. N be i koomoo, n be a bee laamandi la, n be a bee harijee la, n be a la baluwo. I maa, tubaabu, Arabu, i bee bota Annabi Ismaila bala, Annabi Ibrahima la bala, a koomoo le mu ɲinnu fuloo bee. Bari i maa, i bee la duniyaa be diyaa la, a misilimi, a kaafiri. Ala ko man kafara, niŋ meŋ kaafiriyaata, wa n be harijeeroo ke la de, arzuqu, wa arzuqu, n be harijeeroo ke la de, man, n be moo harijee la de, kafara, meŋ kaafiriyaata, hani i diŋolu kono. Fa umatti'uhu, fa umti'uhu qalilan summa adtarruhu ila azabin nar. Kara ɲaadoo, fa umatti'uhu, famti'uhu, bi tashdid wa takhfif. Ala ko, niŋ i ye kara ɲaa ke ko, Annabi Ibrahima be diyaamu kaŋ baŋ, fo Ala le be diyaamu kaŋ. Kara ɲaa la fula kaŋ ke a ye bee la diyaamu. Annabiyomoo duwaata misilimoolu dammaa ye. Baa Ala ko, la yanalu ahdiya zalimin, moo koloŋo te n na laahidoo taa la. Bari a naata naa duwaa kaafiroo fanaŋ, hani meŋ kaafiroo, baa ate le diŋ mu i bee ti. I bee mu Makkankoo le. Makka naata ke waati doo a ka ke misilime saatoo ti, waati doo a ka ke kaafiri saatoo ti. I ye a loŋ Annabilaahi Ismaila jamaanoo misi mesaa doo le mu. Biriŋ taa mira kaafiriyaa dunta fo kiilaa naata a ye kaafiriyaa, wo saayiŋ wo niŋ saayiŋ sanji 514, misi mesaa doo le mu. Yoo, wo to annabiyomoo naata duwaa Makka yaŋ. Moo wo moo niŋ i sabata, i la baluwo be sooneyaa la. A ye te moolu daŋ duwaa baa, duwaa loo kuruŋ. Moo wo moo sabatita Makka, i si kiisiyaa jaŋ, i la baluwo si sooneyaa jaŋ. Qaala, a ko, man kafara, niŋ meŋ kaafiriyaata, fa umatti'uhu, Ala ko m be a maarii dahamundi la. Jaŋ Ala le be diyaamu kaŋ. Ala ko, qaala, Ala ko mu Annabilaahi Ibrahima ko, wa man, hani moo, m be moo harijee la de. Kafara, meŋ kaafiriyaata, fa umatti'uhu, m be wo maarii balundi la, m be a dahamundi la. M be a balundi fi dunya bi rizqi qalilan, domandiŋ, muddati hayaati, a la duniyaa baluwo kucoo konto, hani kaafiroo le, m be a la baluwo diyaandi la a la le. Summa, wo koolaa, adtarruhu, n si naa hataajitoo dundi, ila azabi naari jahannama yankankaroo kono. Baa a maŋ ke misiimee ti, a la misiimeyaabaliyaa kaŋ. N si a samba jahannama, a la ke ite diŋo ti, a la ke Makkankoo ti, wo i bonsoŋyaa kaŋ, n si a la duniyaa diyaandi. A to m be moo wo moo bota ite bala, a la duniyaa be diyaa la le. A keta misiimee ti, a keta kaafiri. Annabiyomoo duwaa. Walla i ye kara ɲaa seyiŋ kaŋ. Qaala, annabiyomoo ko Ala ye ko, yaa Ala, warzuq ahlahu mina samaraati. I si n na bankoo moolu harijee, i si n na siyo harijee, n na siyo, n na Makkankoolu. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, meŋ laata Ala la, a laata alkiyaama la. Annabiyomoo be continuer kaŋ diyaamoo la ɲiŋ kara ɲaa fulanjaŋ. Qaala, Annabilaahi Ibrahima ko koteke Ala ye ko, wa man kafara, hani meŋ kaafiriyaata, fa umatti'uhu. Wo be karaŋ na wo le ɲaa. Fiilu amroo. Ali karaŋ. Ali karaŋ. Fa umatti'uhu, nte Ala, nte le be a balundi la. Bari niŋ i ye a karaŋ ɲiŋ doo la, famti'uhu. Ite Ala, i si wo fanaŋ bala. Annabilaahi Ibrahima be diyaamu kaŋ, ate le la duwaa be tenteŋ kaŋ. I si wo balundi duniyaa jaŋ qalilan, domandiŋ, a ye bumbaa ye a la duniyaa baluwo kontoo to, hani niŋ a ye a tara ko kaafiroo le mu. Summa, wo koolaa, niŋ a faata kaafiriyaa kaŋ, idtarruhu, i si naa a maarii dundi ila azabi naar, dimbaa yankankaroo to. Wa bi'sal masir, labandulaa jaata meŋ keta jahannama ti. Walla Ala dan, Ibrahima danta qalilan to. Ala ko a ko, summa, wo koolaa, niŋ a faata, adtarruhu ila azabi naar, m be a samba la jahannama la, a la kaafiriyaa kaŋ. Wa bi'sal masir, labandulaa jaata meŋ na labandulaa mu jahannama ti. Fala yajidu anha mahisan. Moo wo moo faata kaafiriyaa kaŋ de, i koomoo tu lambaŋ. I maŋ a je arijana niŋ jahannama te dambe bala, a te sii bala. Misiimeyaa boo le baa niŋ jii ka betoo. Hani i bota Annabilaahi Ibrahima bala, niŋ i mu kaafiri, i bi taa jahannama. Hani niŋ a bota i bala, i bi taa jahannama, komi a faamaa be jee, a taata jahannama. Wa bi'sal masir, labandulaa jaata meŋ labandulaa keta jahannama, al marja hiya. I ye bo duniyaa taa laakira, i maŋ taa dulaa to fo jahannama. Ite maŋ labaŋ kuu. Aaya 126. Annabiyomoo be duwaa ke a diŋolu ye. Mooroolu, ali duwaa ke, ali kana dankoo ke. Ali sabari, ali kana ali diŋolu danka. Ali kana ali koomoolu danka. Ali ka ali dankaroo faŋo ke. A maŋ jari. Hee, sako ntolu Mandinkoolu, aniŋ ntolu koofoolaalu. Voilà. Ali sabari. Niŋ Mandinkoo bota karamoo ye a karaŋ, walla Mandinkoo be naa sii la. A ka meŋ ɲini Ala to le. Jawu kono siiraŋo. Kono a fa mooroo fanaŋ i ka koronto keloo kono. I jawo, muŋ na, waati a keta i jawo ti fo i be taa sii la i jawolu kono. I wuluuta daante, walla meŋ ye i sindi i jaatiyolu. Jawu kono siiraŋo. Ɲiŋ doo niŋ i ye i daa kucu ɲiŋ na, niŋ i ye meŋ fo jawo la, wo le ka ke, i ka i buloo ko a kaŋ. I sabari. Niŋ i ye ɲaa kuu ɲiŋ na, i jawo ɲaa ye je, i ka a saari noo, walla a ka halaki, a ka salabu le, i sabari. Ali kana wo ke, ali kana wo ke. I ye a je dankaroo, mooro dankaraa, kuu fula ka ke la. I labaŋo buka beteyaa, laakira buka moo kanjuru hani niŋ i kiisata. Dankaroo maŋ beteyaa de. Annabiyomoolu mennu ye i la moolu danka, i halakita. Wo ye i bali kanjuroo soto la laakira. I maŋ a je moolu ko Annabilaahi Nuhu ye kanjuroo kontaake. Moo meŋ moolu bee danka, duniyaa bee danka la, a bee halakita. I ka muŋ ne, i be duwaa la jumaa le? I maŋ sabari fo i ye i bee danka. Wo le ye a bali kanjuroo la. Niŋ i ka moolu danka jee, mooroo, i ka tiɲaa, laakira i buka duwaa dooyaa i kana. Hani ite kanata, ite ye diŋ kanandi i la duwaa, fo niŋ a la baaroo, ite la taa, baa ite ye moolu danka, ite ko Ala ye moolu tiɲaa la, a banta le. Saayiŋ ite ye a fo la Ala ye moo dadaa, wo te munta korek. Hani ite kanata. Ali sabari. Duŋ niŋ siiɲoolu ye i tiɲaa fanaŋ, saayiŋ ite niŋ i be siiriŋ, i diŋolu niŋ i mamariŋolu be jee, i diŋolu bi taa i dimmusoolu ɲiniŋ na le, i mamariŋolu be i mamariŋolu ɲiniŋ na, i niŋ i be ɲoo ɲiniŋ na. Saayiŋ niŋ i ye ke, niŋ i ye dankoo tara ɲoo teema le, baa i ye meŋ danka, i ye wo le futuu. I maŋ bono fula je, i kooma niŋ i ɲaato. Moolu ye sabari. I ye a je doo be jee mooroo, muŋ na i maŋ i ɲaa kuu wo la? Doo be jee, wa alqaytu alayka mahabbatan, nasi doo ye niŋ i ka i kuu wo la. Niŋ moo ɲaa ye i je a be i kanu la le ko dumo kinoo, a be lafi la i la. I ye wo loŋ jee le, muŋ na i maŋ i ɲaa kuu wo la, fo meŋ niŋ a ye i je a be i halaki la? I ye a loŋ ŋa na jawuyaa be ite le to. Ite le be moolu la ɲiniŋ kaŋ puru moolu si i loŋ. Bari ɲoo beteyaa baata, moo wo moo ɲaa je a be i kanu. Niŋ i ye kuma kendoo fo a be kalla kele. Niŋ i diyaamuta moo be i kaayaa. I ye wo bee be kele. Wo kele, bari kana keleraŋolu ke. Saama i te kanjuuroo ke la, i koomoo, i niŋ i be dankoo taa la. Parce que i niŋ i be sila, ali be ɲoo futuu la. I be futuu la, i be futuu la. Ali sabari. Annabiyomoo fele a duwaata a koomoo ye, hani a kaafira a duwaata a bee. Parce que ate le dimmuta, ate le ye a muta. Ala be laɲini wo le, niŋ a meeta i ka kendoo wuluu, i ka kuruŋo wuluu. A ko, wazkur, i si waatoo miira, wazkur, i si waatoo miira, i si waatoo miira. Yarfa'u Ibrahimu, Ibrahima ye wulindoo ke al-qawaida, buŋ fondomoo, al-usus, al-judur, min al-bayt. Saayiŋ i ye bulookoolu kosi, i bi naa birika laa la. Saayiŋ a bi naa Kaaba la loo. Biriŋ a bi naa Alkaaba la loo, iz, waatoo simma, waatoo simma. Yarfa'u Ibrahim, Ibrahima ye wulindoo ke al-qawaida, fondomoo la, min al-bayti, buŋo la fondomoo, yabnihi. A be a loo kaŋ, muta'alliq bi yarfa. Wa Ismailu, aniŋ a dimma Ismaila, utifa ala Ibrahim. Wa iz yarfa'u Ibrahimu wa Ismailu. I maŋ nahu kaŋo to. Ismaila maŋ ke Ismaila ti, mansuuboo ti, a ke Ismaila, ma'tuuf ala Ibrahim. Wa Ibrahim, aniŋ Ibrahim, utifa ala Ibrahim yaqulan. I fuloo fele duwaa la. Rabbana, Maariyo, taqabbal minna, i si a muta n ɲe, n na ɲiŋ jaamandoo. Saa munta i fele be jaamoo nuŋ ne kaŋ, i be bere laa la, i duwaata jaamoo ye. Ɲiŋ jaamoo si muta, moo wo moo salita jee, i la batoo si muta, moo wo moo duwaata jee, i la duwaa si jaabi, moo wo moo naata jee, i si duŋ arijanna. I ye wo bee duwaa Kaaba to. Wo niŋ i dunta Maka, i kiisata le. Yujabu ma yad'u. Wo duwaa boyi baloolu be Maka bala. Rabbana, Maariyo, taqabbal minna, i si n na jaamandoo muta n ɲe. Innaka, ite Ala, anta, ite Ala faŋ, as-samiu, i keta duwaa mutalaa ti. Moyilaa, al-alimu, i keta lonnaa. As-samiu lil qabul, walla lil qawl, al-alimu bil fi'l. I ye kumoo moyi, i ye baaroo loŋ. Haa, a fele m be jaamoo nuŋ ne to, Ala ye si n na jaamoo muta. Biriŋ Annabi Ibrahima la ɲiŋ jaamoo mutata, moo wo moo ye jaamoo loo Ala kamma, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm. Annabi Ibrahima duwaa a bee la saabaŋ, a bee la jaamoo mutata le. Jaamoo looriŋo bee mutata le. A bee duwaa jaabi dulaa, a bee Ala batu muta dinkiraa, a bee arijana. Wo la kiilaa ɲimmaa ko, moo wo moo ye buŋo loo Ala ye jaamoo, i bi taa arijana, i baaɲoo loo le arijana. Parce que jaamanloolaa foloo le duwaata jaamoo bee, biriŋ Kaaba fo jaamanta. Sako jaamoo meŋ ɲaa ka tiliŋ Kaaba la, a bee jaamoo muta la a loolaalu ye. Ala maŋ n na baaroolu muta la, aniŋ jaati la jaamandoo, aniŋ jaamanloolaa toomaalu. Innaka, ite Ala, as-samiu, i mu moyilaa le ti kumoo bee la, al-alimu, i mu lonnaa le ti baaroo bee la, 127. Sura Bakara. Annabiyo be tenteŋ kaŋ duwaa la, a be jaamoo nuŋ ne kaŋ, a be duwaa ke la a la. Rabbana, Maariyo, waj'alna, i si n ke, muslimayni, misilime fula ti, munqadina, bari wo tumoo tolu le fuloo be jee, ɲiŋ doolu maŋ tuubi. I si n ke misilime fula ti, laka, ite Ala ye, wo le ŋa soo ite Ala ye, ŋa n faŋ majee, inqad, ŋa soronda, ŋa jebulu i ma, ŋa n kuŋo tuubulu. Wa, i si keeroo ke min zurriyatina, n diŋolu fanaŋ ti, awladina, n diŋolu, m be mennu wuluu la, i be mennu wuluu la, ummatan, jamaa, i si ke jamaa ti, jamaa muslimatan, i si ke misilime jamaa ti, i si ke sonna ti, laka, ite Ala ye. Wa min lit-tab'id, wa ata bihi li taqaddum qawlu lahu, la yanalu ahdi zalimin. Ay, Qur'aanoo ka ɲoo muta. Araabu kaŋo niŋ nahawu kaŋo jalaa le noo baa kaŋ. Annabiyomoo fele a ko ummatan la muslima la, doolu si soo i ma. Muŋ na a maŋ a fo n diŋo bee si soo n ma, aniŋ i ka a ne la yanalu ahdi zalimina. I diŋolu kono mennu kuruyaata, nte wolu ke la imaamoo ti. Woto a diŋo doolu te ke la misilime ti. Wo la a fanaŋ ko woto misilime jamaa kana a fo n diŋolu kono. Parce que ko wo jaabi kuma doo to a ka maŋ na ko m be doolu wuluu la, niŋ n taamita wolu be ke la kaafiroolu ti. I maŋ Aliyahuudoo Nasaara je, i bota a bala, i maŋ ke misilime ti. Woto saayiŋ meŋ be ke la misilimoo ti, wo kana a fo n na jamaa to. Ntolu kiilaa mantoo bee mu Annabi Ibrahima la dimbaalu le ti. Anduŋ n na annabiyomoo mu a mamariŋo ti. Wa min zurriyatina, niŋ diŋolu to, ummatan, jamaa, wo le ɲiŋ Ismaila diŋolu, wolu le keta ɲiŋ kiilaa taaraŋo ti, muslimatan, i ye ke sonna ti, laka, ite Ala ye. Wa arina, i si n jeerindi, wa arina, i si n londindi, allimna. Wa arina, ite Ala si n londindi, si n jeerindi, wa arina, karaɲaa doo be a la i ka a ke sukkunoo ti, doo be i ka a ke kasira ti. Wa arina, i si n jeerindi, manasikana, n na hiji batoo keɲaa bo ɲiŋ ɲoo to. Manasik, shara'i'a ibadatina, aw hujjatina, aw hajjina, walla n na hijoo. N na diinoo batoo si a bo ɲiŋ ɲoo to. Wo la ka a ɲiniŋ ka a duwaa puru ŋa karaŋo noo. I maŋ Ala, annabiyomoo fanaŋ duwaa le de. Misilimaa, i be duŋ na kuu wo kuu kono, komi lakidali ɲoolu ye a fo, i ɲaŋ na noo la le. I be hiji la, hiji keɲaa, aniŋ i la Ala batoo saloo a keɲaa, aniŋ i la suŋo, wa arina, i si n jeerindi, manasikana, wa arina, i si n hakkiloo jeerindi, walla i si n londindi, manasikana, n na hiji batoo keɲaa la, aniŋ n na Ala batoo toomaa. Annabiyomoo la duwaa boyi baloo la, wa tub alayna, i si tuuboo muta n ma, innaka, ite Ala, anta, ite Ala faŋ faŋ, at-tawwabu, ite mu tuubi mutalaa baa le ti, i buka pasi wo la, ar-rahimu, hinantuŋ baa le mu ti, i buka taa, ali buka pasi hiinandiyaa la. لا يمل حتى تملوا. Ala be hiina la doroŋ, a be tuuboo muta la doroŋ. Woto ite mu wo le ti, wo ke n ɲe, 123. سألاه التوبة مع عصمتهما تواضعا وتعليما لذريتهما. Saayiŋ ɲinnu mennu be tuubi kaŋ, i si n na tuuboo muta, Ibrahima niŋ a dimmaa Ismaila alayhima salam, fo maasumoolu le mu ti de. Ala ye ɲolu tanka junuboo kewolu la. Bari itolu la fo tawadu'un. I maŋ a je niŋ ali be mooroolu kaŋ na solu la. Niŋ mooroo ko nte, i ko tawadu'un. Yoo, jaŋ ne faŋo tawadu'un. Annabillahi Ibrahima niŋ Ismaila be faŋ majiyolu la Ala ye, i ka a fo a ye yamfa junuboo la. وتعليما لذريتهما, aniŋ i be i diŋolu le fanaŋ karandi kaŋ, i kana ke a bee faŋ, i si tu la Ala daani junuboo la. Woto ɲiŋ mu karandirilaŋ baa le. I maŋ naa keebaalu la kawandoo, janniŋ i be a dati la, aniŋ i la kuruboo, niŋ i la duwaa, niŋ i ye istagfara fo, i si wo fo, Ala maŋ junuboo kafu a la kulloo juma, bankee juma. I ka a bee ke wo le kaŋ, faŋ majiyoo kaŋ mooribaa yeŋ, aniŋ karandiroo kaŋ moo bee, aniŋ ate fanaŋ mu joŋ ne ti, a maŋ ke annabiyo moo to, fo a ye wo fo, kamma Ala maŋ junuboo kafu a la. ربنا Maariyo, وابعث, i si wulindoo ke, فيهم ɲiŋ saatoo to, أهل البيت. Wo le Maka saatoo to jaŋ, رسولا kiilaamoo si soto jaŋ. Kiilaa, wo duwaa jaabita Muhammadu le ma, kiilaa. وابعث, i si a bondi, فيهم ɲinnu kono, رسولا kiilaa. A fele be annabiyo meŋ ye duwaa kaŋ a kooma. منهم ka bo ɲiŋ moolu kono. I maŋ naa nuŋ to moolu la duwaa seedee naanoo to aniŋ duwaa. I ko n Kaabila, Ala kana n fo lallumi kende la jaŋ, aniŋ naafulutii hiinandiŋo, aniŋ mansa balafaalaa. I maŋ a je i ka ɲiŋ makaama tii baa saboo daani kaabiloo to, aniŋ kori daani saatoo to, aniŋ jamaanoo to. Wo annabiyo moo ɲiŋ duwaa la ɲiŋ saatoo to jaŋ, misilimeyaa kana kuntu jaŋ. Komi misilimoo ye tu jaŋ, أمة مسلمة. Aniŋ annabiyo moo fanaŋ ye bo jaŋ. Wo annabiyo baa kiliŋo meŋ moolu bee ka a ɲini ŋa a wuluu, ŋa a wuluu, Alamaa ye a wuluu jaŋ. Kiilaa ko nte le mu. ما مضت فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء. لم تزل في دمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء. Wo diŋ baa kiliŋo meŋ moolu bee be a ɲini ka a wuluu jaŋ. Wo le mu annabiyo moo, a ko duwaa jaabita ate la. من أنفسهم، وقد أجاب الله دعاءه بمحمد صلى الله عليه وسلم, duwaa jaabi mutata kiilaa le ma, i maŋ a je a wuluuta Maka. يتلو, annabiyo moo si karaŋ, عليهم Makkankoolu kaŋ, آياتك i la aayoo, i be kitaaboo meŋ jiindi, wo le mu Kuraanoo ti, a si Makkankoolu, a si a la mantooroo kandi Kuraanoo la. ويعلمهم a si i karandi الكتاب kitaaboo la, wo le mu Alkuraanoo, ɲiŋ Kuraanoo a si i karandi a la. والحكمة aniŋ hikima londoo, sariya londoo, wo le mu ما فيه من الأحكام, wo le mu sariya londoo meŋ be Kuraanoo bala. Ali kana a daŋ Kuraanoo kulu karaŋo la, ali a kotoo loŋ, ali ye aaya wo aaya la kiitiyo loŋ. Ŋa Kuraanoo baa kaayanta. Biriŋ i dindiŋ, i be keebaa la, i be tara karambaliyaa kono, luŋ wo luŋ ali ŋa doo karaŋ. I maŋ niŋ i ye Kuraanoo kuloo karaŋ, i ye a kuloo, nduŋ bii wo nambaroo be misilime kundaa to karandiŋ, batundiŋ. Wo le n na karaŋo naa dooyaa, karandiŋ, i ka a kaayanta, batundiŋ, i ka a kaayanta. A faŋ, i maŋ karaŋo noo usaasi. Usaasi taata karaŋo la, a jiita, hani a maŋ futuu foloo, a maŋ sanji 20 sii. Ɲiŋ dindiŋo de, a ka a ko ate jiita madarasoo to. Saayiŋ janniŋ sanji 70, 50 be baluu la, niŋ ate be siya, be sanji 70 sii la Afrika jaŋ. Sanji 50 i naŋ wo la kutoo taa. Ite la wuluwo niŋ i la jiyo te, i maŋ sanji 20 sii. Ite ye karaŋo noo. Karaŋ ne be ite kono, niŋ a maŋ ke ko ite mu usaasi ti. Ite taaliboo fanaŋ taata madarasoo to, majlisoo to, ite majlisi taaliboo fanaŋ taata i karamoo karaŋo la. Hani i maŋ sanji 20 sii, i maŋ sii musoo ɲinoo, i bota jee. Tombi i faa le faata, i bota jee. Tombi i ko taamoo, i bota jee. Ite faŋo i bota wo to, fo janniŋ sanji 50 i maŋ wo la kutoo taa. Ite be ke la taaliboo ti karaŋ naa de. Ntolu la society be faariŋ ɲiŋ ne la. Karandiŋ batundiŋ. Wo le ye lallumoo dooyaa, wo le ye weliyoo dooyaa. Woto ali karaŋ aniŋ ka daŋ ɲiŋ saayiŋ saayiŋ nambara kutoo meŋ be n kaŋ saayiŋ saayiŋ saayiŋ. Kuraanoo kulu karaŋo doroŋ. Nte be Kuraanoo karaŋ, n be a tanka la, n be a safee la. Hani mooribaalu faŋo, wo ye moo ne. Wo ye misiŋo. I ka kodi siifaa. N bi naa Kuraanoo tankoo la. Ala. Ala kodi soto ye fere nu, ali ke domo ye fere ke. Parce que i maŋ bataa kunto, kodoo soto ye fere, ka domo ye fere. I bi naa Kuraanoo tanka, haa, n be bunjaŋ baa loo la jaŋ. Étage. Miliyoŋ jelu, miliyaaroo. Wo duŋ pour Kuraanoo kulu tankoo doroŋ, haa. Bari kodi jamaalu be dundiŋ ɲiŋ to de, haa. N diŋo karoo kaŋ n be kallaa joo la, muŋ ne, a be taa Kuraanoo kulu tankoo la. Ɲiŋ kodi be, ɲiŋ Kuraanoo kiliŋo. Ɲiŋ meŋ mu karantaa do karaŋo de nuŋ to. Ɲiŋ meŋ mu karantaa do karaŋo le ti. Ɲiŋ kodi bee be boloo to ɲiŋ kono, niŋ i ye Kuraanoo kuloo tanka. I ye ɲoo tari, i ye safitiketoo dii ɲoo la. I ye a safee ɲoo ye, ko kari Kuraanoo safee. I ye a dawuta dindiŋo meŋ sanji te, i ye taa competitionoo la. Niŋ i taata competition, i ye miliyoŋ jamaa dii i la. Ɲiŋ Kuraanoo kuloo doroŋ, i ye karaŋo daŋ wo to. Wo nte karaŋ ti. Bii wo le be n na karandiroo faŋo faa kaŋ. Kodi baalu ka bo wo le to, wolu karandilaalu le ka kodi baalu soto, wolu le be bunjaŋolu saŋ to. I maŋ feŋ feŋ karaŋ fo Kuraanoo kuloo doroŋ, i danta wo le, i maŋ a kiitii loŋ, i maŋ a kotoo loŋ, i maŋ fikiya loŋ, i maŋ tawhiidoo loŋ, i maŋ Kuraanoo fasoo, i danta ɲiŋ kodi baalu niŋ dépense baa bee ka daŋ teŋ ne to. Nursing schooloo kodoo siyaata university ti. Moo si wo ke. Niŋ a maŋ ke misilime society ti. Niŋ a maŋ ke misilime society ti. Mansakundaa be, mansakundaa nursery school wo le meŋ ti, Tamhidiya wo le meŋ ti. Sanji 4, 5, 6 la dindiŋolu ka karaŋ daamiŋ, dindiŋ meseŋ karandilaa. Niŋ i ka wo dépense siyaandi university karaŋo ti. Ŋa moo maŋ dépense si, university le ɲaŋ na dépense baa soto la, karaŋ baa ɲaŋ na ke la. Bari i ka daŋ karaŋo daŋ nursery school o to. Ɲiŋ koto baa bee ka daŋ Kuraana karantaa doroŋ ne to. Ɲiŋ daara baalu bee bankoolu kaŋ, tarikatiyolu to baŋ, banko baŋ, ɲiŋ daara baalu le, koto baalu bee, aniŋ i la university, aniŋ i la competition o, kaari ɲolu tara Kuraana tanka, kaari le Kuraana tanka, kaari la kaŋo diyaata. Wo million jamaa bee bula, plane bota wala, hoteloolu joota wala, Araabu doo moo fendi bee kala wala. Saayiŋ i ye ɲiŋ koto baa ɲiŋ to, ɲiŋ Kuraana kulu fasaroo, aniŋ kiitii karaŋo maŋ ke. N be annabi o meŋ ke, a be Kuraana, a be karandi Kuraana kulu, alifaa le ye karandi a la karaŋo la foloo. Wal hikma, aniŋ i be hikima ke. I maŋ a je karandi, i maŋ hikima soto. N ko maŋ karaŋ faŋ, i keebaa de i maŋ hikima soto. Keebaa de i maŋ hikima soto. Moolu baalu le faŋo niŋ diinoo ɲaatonkoolu be dasariŋ baake le. Wal hikma, aniŋ hikima londoo, ali a ka, wala ɲiŋ Kuraana ali a karaŋ, ali ye Araabu kaŋo loŋ a bala, ali ye balaaga loŋ a bala, ali ye sarifoo loŋ a bala, ali ye fikihoo loŋ a bala, ali ye tawhiidoo loŋ a bala, ali ye Kuraanoo la kiitiyo karaŋ. Wa yuzakkihim, i maŋ a naa doo, niŋ hikima le soto i be seneyaa la. Wa yuzakkihim, ko a si i seneyandi, tahira mina shirki, fulankafuyaa la. Niŋ i lafita i faŋ daandi, i ye moolu daandi karandi doroŋ. Innaka, ite Ala, anta, ite Ala faŋo, al azizu, koroba kuu la mansa le mu ti, al ghalibu, i maŋ koro kuu la, i ye kuwo bee loŋ, al hakimu, kiitiyolu tobendi, i ka a bee ke a ɲaama, 129. Fi san'ihi, Ala la kuu wo kuu niŋ a ye a ke, a ye wo ke kuwo. Kotenke, aaya kotenke, 113njaŋo. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Alyahuudoolu maŋ soŋ Annabilaahi Ibrahima la diinoo to. Nasaaraalu fanaŋ maŋ soŋ a la. Kiilaa sonta wo diinoo le. Kiilaa ko nte be n faa la diinoo kaŋ, Ibrahima la diinoo. Ala ko man yarghabu, moo buka balaŋ de, moo buka nooto, moo buka balaŋ de. An millati Ibrahima, ay, wa man, ay, la yarghabu. Moo te balaŋ na an millati Ibrahima, Ibrahima la diinoo la, i ye wo tu jee, i maŋ soŋ bula la a nooma, illa man, fo moo, safiha nafsahu, meŋ sondomoo kawuyeeyaata. Jahalu annaha makhluqatun lillahi yajibu alayha ibadatuhu aw istakhaffa biha wa amhanatuha. Aw, a ko, wa man yarghabu, moo buka balaŋ de, an millati Ibrahima, Nabilaahi Ibrahima la diinoo nooma saatoo la, ka a tu jee, i maŋ soŋ bula la a nooma, illa man, fo moo, safiha nafsahu, meŋ niyo kudunkanneyaata. I maŋ laa ko Ala le ye i daa, i maŋ laa ko i ɲaŋ na Ala dammaa le batu la moo kaŋ waajiboo ti, i maŋ ɲaŋ na Ala feyandi aniŋ Ala batu kuwo. Ite maarii mu toolee le ti, kaafiroo bee toolee, kaafiriyaa bee tooleeyaa. Wa laqad istafaynahu, Ala ko nte le ye Annabilaahi Ibrahima tomboŋ. Fi dunya, duniyaa, bir risala wal khulla. Fi dunya, duniyaa, ŋa a ke annabiyo moo ti, ŋa a ke kiilaa moo ti, ŋa a ke n kanuntoo ti. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wa innahu, Annabilaahi Ibrahima, fil akhirah, alkiyaama fanaŋ, lamina salihina, Ala la moo ɲimmaa baalu, a be salihinoolu le kono. 113. I ye a loŋ salihina, i ye a loŋ warata palaasoo bee ti. I maŋ hani annabiyo moo ka Ala daa, waj'alni mina salihin, i si n ke salihinoo ti. Annabiyo moo bee ka Ala daani salihinayaa. Wo le warata i la palaasoo bee. Wa Annabilaahi Ibrahima ye risaala soto, a ye khulla soto, alkiyaama salihinoo le mu a ti. I maŋ ntolu jaŋ kuma wara ka salihinayaa wara baata, wara warata waliyaa ti, warata annabi maa ti. Kaari, waliyo le, a la waliyaa de moo loŋ, bala salihinayaa ŋa wo loŋ. I maŋ, wo le warata waliyaa ti. Moolu maŋ kuwolu bo ɲoo to. Waliyaa fanaŋ ka moo ke noo waliyo, wo ka wara ali fee baake le de. Moo wo moo muta ali be Ala ɲaasiya, misilime kende hakkile ɲaa, i mu waliyo le ti. Comme karannaalu la karaŋo le be ɲoo ɲaa to. Waliyaalu fanaŋ la waliyaa. Bari waliyaa soto, wo maŋ ke kuu baa ti, bari ka moo ali fo woto soto, kaari, i ka waliyaa faŋo faamu le. Maa la waliyaa loŋ, bari salihinayaa, wo baata. Salihina le warata waliyo ti. Wo le warata annabiyo moo faŋo ti. Wo annabiyo moolu ka a daani. Annabilaahi Isa ɲoo bee ko Ala ye ko i si n ke salihinoolu ti. A ko wa innahu, meŋ keta, fil akhirah, alkiyaama, lamina salihina, a be moo ɲimmaalu le kono. Allazina lahum darajatul ula wa zikr. Walla darajatul ula. Mennu ye makaama baalu soto alkiyaama, mennu be santo, moo te mennu kaŋ, wo le mu salihina palaasoo. Salihinoo be palaasoo meŋ soto Ala la palaasiyaa to, moo te wo kaŋ. Alkiyaama arijanoo kono, salihinoo be tara palaasoo meŋ to, wo ye santo, santo te wo to. Annabilaahi Ibrahima bula to palaasi tii baalu le kono. Moo te mennu ye santo. Iz, waatoo sima waatoo meŋ, qala lahu rabbuhu, a maarii ko a ye ko aslim. Annabilaahi Ibrahima, Ala ko a ye ko tuubi. Unqud lillahi wa akhlis lahu dinak. I faŋ dii Ala la. I ye i la diinoo kalasandi a la. قال, Annabiyoomoo ko أسلمت, n tuubita, n sonta, n sorondata, n jeebulta. لرب العالمين, daafeŋolu Maarii, n sonta i ma. 131. Wo bituŋ, Quraanoo ye diinoo to la, n sonta. Islaamiyaa to n sonta. Ala, n sonta i ma, ŋa n faŋ dii i la. N taa nte n taa ti, hakkiloo te n hakkiloo ti, nafeŋo nte n taa ti, n tuloo n be i lamoyi, i ye meŋ fo n be kalloo ke, n sonta i ma. قال, a ko أسلمت, n sonta, لرب العالمين, daafeŋolu bee Maarii ma, 131. ووصى وأوصى, kara ɲaato. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. ووصى, Annabilaahi Ibrahima ye wasiiroo ke. بها, ɲiŋ diinoo le la. إبراهيم, Annabilaahi Ibrahima, Ibrahima, kara ɲaato. بنيه, a diŋolu wasii ɲiŋ diinoo le la. Isihaka niŋ Isimayila niŋ a ye i wasii na ɲiŋ tawhidi diinoo. Moo kana ke kaafiroo ti. Ali si ɲiŋ diina muta, ali ye a fo ali diŋolu ye, ali ye a fo ali mamariŋolu ye, ŋa tu ɲiŋ diina kaŋ. ووصى بها إبراهيم بنيه, Annabilaahi Ibrahima ye a diŋolu wasii diinoo la. وأوصى, kara ɲaato to, بها إبراهيم بنيه, Ibrahima ye a diŋolu dandala, a ye dandala baake, ali kana ɲiŋ diina tu jee. A ye i yaamari ali a muta, a ye i dandala ali kana a tu jee. Kara ɲaa fuloo. ووصى وأوصى. A ye i yaamari ali a muta, a ye i dandala ali kana a tu jee. Annabilaahi Ibrahima ɲiŋ fuloo bambaŋ na diŋo. Wo na alifaalu bee, na misilima keebaalu bee, i diŋolu, i la diinoo ye suulal. Même ali kana muruti, ali kana badal, i ka a duwaŋ duwaŋ. Diŋ badaliŋ kana bombo la, diŋ murutiŋ kana, diŋ farataŋ i ka a duwaŋ duwaŋ, i ka diinoo le wasii. Misilimoo bee ɲaŋ na wo le ke i la diinoo. I be duniyaa daa wo daa, i be daa wo daa, i ye i la diinoo londi i diŋolu kaŋ, i ye i wasii, i ye i dandala a la. قال annabi, ويعقوب, aniŋ Annabilaahi Yakuba fanaŋ, wo fanaŋ ye wasiiroo niŋ dandalaroo ke بنيه, a diŋolu la le de, وأوصى, ووصى, أي بها يعقوب, Annabilaahi Yakuba fanaŋ ye dandalaroo niŋ wasiyoo ke a diŋolu la. قال, a ko, يا بني, n diŋolu, إن الله, Ala Taala, اصطفى, a ye tombondiroo ke, لكم, alitolu ye, الدين, Ala ye diinoo dii alitolu la. دين الإسلام, wo le misilimaa diinoo. I maa, Annabilaahi Ibrahima diinoo, misilimaa diinoo. Ali soŋ ɲiŋ misilimaa diinoo. فلا تموتن, ali kana faa, إلا fo وأنتم, alitolu, مسلمون, ali ye faa misilimeyaa kaŋ, 132. نهى عن ترك الإسلام وأمر بالثبات عليه إلى مصادفة الموت. I maa, a ye a diŋolu yaamari moo kana misilimeyaa tu jee. Dandalaroo. A ye i wasii, a ye i yaamari, ali si sabati misilimeyaa kaŋ. Moo wo moo niŋ i be faa la, i si faa ɲiŋ misilimeyaa kaŋ. Ali wuluuta ɲiŋ ne kono, ali baluu ɲiŋ kono, ali ye faa ɲiŋ kono, ali niŋ ali taaraŋo. Duniyaa diinoo siyaata ɲaa wo ɲaa, Ala le ye ɲiŋ diina doo tomboŋ, a ye wo dii ntolu bembaa la, ali ŋa bula m bembaa la diinoo nooma. Annabilaahi Ibrahima. ولما قال اليهود للنبي: ألست تعلم أن يعقوب يوم مات أوصى بنيه باليهودية؟ نزل. Ala ko, Annabilaahi Ibrahima ye ɲiŋ wasiiroo tu a diŋolu bulu, biriŋ a be faa la, a ye i dandala ɲiŋ ne la, Annabilaahi Yakuba fanaŋ, ويعقوب, aniŋ Yakubu, wo fanaŋ wo le fo, يا بني, a ko n diŋolu, إن الله, Ala, اصطفى لكم الدين, Ala ye diinoo siwandi ali ye, فلا تموتن, ali kana faa, إلا fo وأنتم, alitolu, مسلمون, ali ke misilimoolu. Aaya koteŋ. Aaya 133. Alyahuudoolu ko kiilaa ye ko, ite maŋ a loŋ, ite be ɲiŋ diinoo meŋ kaŋ ɲiŋ te. Alyahuudu diinoo lem duniyaa la diinoo ti. Annabilaahi Yakuba faŋo, biriŋ a be faa la, a ko a diŋolu ye ali si ke Alyahuudoo ti. Wo tuma Alyahuudiyaa duŋ maŋ dati. Misilimaalu be ke, yaa Alyahuudiyaa data Annabilaahi Muusaa le. Wo duŋ niŋ Annabilaahi Ibrahima de sanji wuli dunta i teema le. Saayiŋ, itolu ko Yakuba faŋo ɲiŋ ne fo a diŋolu ye, niŋ nte faata, ali ye ke Alyahuudoo ti. Ite kiilaa ka a fo moolu ye ke misilimoo ti, i maŋ wo fo, i ye Alyahuudiyaa, bari Ala ye i soosoo jaŋ, نزل, aayoo jiki. أم كنتم شهداء, fo ali be maabeeriŋ. أم, fo, كنتم, ali keta, شهداء, حضورا. Fo ali tarata maabeeriŋ ne baŋ, إذ, tuma la meŋ na, حضر يعقوب الموت، حضر الموت, saayaa halarta Yakuba, Annabilaahi Yakuba kaŋ عليه السلام. Biriŋ a niyo be bo la, a be faa la waatoo meŋ na, a la kuma labaŋ a diŋolu ye, fo faa waatoo a keta ali ɲaa la baŋ. إذ, tuma la meŋ na, بدل من إذ قبله. من إذ, tuma la meŋ na, قال, Annabilaahi Yakuba ko, لبنيه, a ko a diŋolu ye ko, ما تعبدون, alitolu be muŋ ne batu la, من بعدي, nte koolaa. I maa ye, a ye i ɲininkaa, a be naa nii bo la. A diŋolu bee kumandi Annabilaahi Yakuba. Yusufa, ɲolu faamaa, dinkee 12 ɲiŋ. A ye i kili. A ko, بعد موتي, a ko niŋ nte faata, ali be diina jumaa le taa la? I ye a loŋ i be diinoo meŋ to, i be bankoo to, Sooninke bankoo la. Biriŋ Annabilaahi Yusufa taata Misira, a siibota, siiboo kotoo jeta, a ko a faaɲolu ye naa. I bota naŋ Isirayila le, Falasitiina, Annabilaahi Yakuba, Kanaana, i bota wolu to. I taata, Annabilaahi Yusufa taata Misira. Misira duŋ mu Sooninke bankoo le ti, kaafiri bankoo le mu, itolu le mu jee luntaŋo ti, itolu le mu jee diinatiyo ti, itolu niŋ i la diinoo, i be i la luntaŋyaa kaŋ, bari i be i la misilimaa kaŋ. Annabiyomoo naata a fo niŋ nte te baluuriŋ, bari doo be jee, ali faa ɲaa la diŋ baalu si kuu doo muta niŋ i te jee, i ka a bula le. A ko niŋ n faata ali be muŋ ne muta la? Qaalu, a diŋolu le ko a ye ko, diŋ 12, na'budu, m be batoo ke la, ilahaka, i Maarii. M be wo le batu la. Wa ilaha abaika, aniŋ i faaɲoolu Maarii. Ibrahima, Annabilaahi Ibrahima la Maariyo, a la diinoo, a la Ala batu ɲaa. Wa Ismaila, aniŋ Annabilaahi Ismaila, wa Ishaqa, aniŋ Annabilaahi Ishaqa. Adda Ismaila min al-aba taghliban li anna al-am bi manzilati al-ab. I ye a loŋ itolu faa mu Ishaqa le ti, Yakuba diŋolu. Bari Ismaila fanaŋ ye a ke faa ti haa. Parce que i faandiŋ ne mu, i faandiŋ ka muŋ ne, i faa. I ko a ye ko, n faandiŋ ɲolu la diinoo, m bemba la diinoo, m be bula la wo le nooma. Ilahan wahida, wo mu Maarii kiliŋ ne ti. Jaŋ mu family la karoo ti, taaliboolu la karoo. I faamaa, i bemba, aniŋ a faandiŋolu, i bee mu ite mama le ti, i bee mu i faa le ti. Wo aniŋ Ismaila diŋolu, Ishaqa diŋolu, Ismaila konti m bemba ti, aniŋ i bemba baa, wo le Annabilaahi Ibrahima ti. Ilahan, Maarii la, wahida, mansa kiliŋ, badal min ilahaka. Wa nahnu lahu muslimun, ntolu be soŋ na Ala la, 133 aayoo, Suuratu Baqara, i ko ntolu be soŋ na Ala ma. Wa amma bi maana hamzatul inkar, ay lam tahduruhu waqta mawtihi, fa kayfa tansubuna ilayhi ma la yaliqu bihi. Yaa, Ala ye i ɲininkaa le, am. Wa am bi maana hamzatul inkar. Am ɲiŋ inkaari wo le mu, a be istifhaamu inkaari le mu. Am kuntum, fo atolu keta le baŋ, shuhada, fo atolu maabeeta le baŋ? Idh, tuma la meŋ na, hadara, naata, Yaquba, Yaquba kaŋ, al-mawtu, saayaa to, alayhi fudoolu. Idh, tuma la meŋ na, qala, Yaquba ko, li banihi, a diŋolu ye, ma ta'buduna, ali be muŋ ne batu la, min ba'di, nte koolaa. Qalu, a diŋolu ye a jaabi, ko a ye ko, na'budu ilahaka, m be i Maarii le batu la, wa ilaha abaika, aniŋ i faaɲoolu Maarii, Ibrahima, Annabilaahi Ibrahima, Ismaila, aniŋ Ismaila, Ishaqa, aniŋ Ishaqa, i maamoolu, m be wolu le Maarii batu la, ilahan wahida, ɲiŋ Maarii kiliŋ ne de, wa nahnu lahu muslimun, ntolu be soŋ na Ala ma. Saayiŋ atolu naata a fo ko, wo ko, a ye dandaroo ke Alyahuudi diinoo la. Fo a keta ali ɲaa la, fo ali ka kuma faamu, a maŋ meŋ fo, a te meŋ fo la. A munta jaŋ fanaŋ, Alyahuudoolu la wo kumoo fanaŋ jaabita jaŋ, i ye a wuliyandi jaŋ. Bal naqdhifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Yoo, baatiloo kuma wo kuma naata, Ala sa kesoo naata a tiɲaa. Wo koolaa aaya koteŋ. Aaya koteŋ. Mubtada tilka ummatun. Mubtada wal ishara ila Ibrahima wa Yaquba wa banihima wa annas li ta'nis khabaruhu. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ala ko, tilka ummatun, ɲiŋ kafoo meŋ ɲaa be a la teŋ, ɲiŋ moolu haa. Wo le Annabilaahi Ibrahima niŋ Ismaila niŋ Ishaqa ɲolu, Yaquba ɲolu, ɲiŋ mennu tambita. Tilka ummatun, ali la ɲiŋ mama kotoolu mennu tambita. Qad khalat, ɲolu tambita le. Laha ma, a be i ye, kasabat, i ye meŋ baara, min al amal, ay jaza'uhu, i la joo de, itolu le taa mu wo ti. Comme saayiŋ a be meŋ fo la, m bota moo baa bala haa. Yoo, moo baa ye baara baa meŋ ke, i fanaŋ si wo ke, noonte a la joroo i te wo soto la. I maa, i ka a fo ate moo baa, i ka a fo ate moo baa diŋo. I ye a je i maŋ moo baayaa de hani bii. Woto yaara feŋ te moo baayaa fo baara baa. Maa jaŋ fanaŋ bo, m bota moo baalu le bala de haa. Annabilaahi Ismaila ɲolu, ntolu bota wo bala, Ishaqa ɲolu haa. Annabilaahi Yaquba ɲolu, Annabilaahi Ibrahima, ntolu bota wo bala haa. Ala ko woto saayiŋ tilka ummatun, ɲiŋ moolu meŋ je teŋ. Qad khalat, ɲolu tambita de. Laha ma, feŋo be ɲiŋ kafoo ye, kasabat, ɲiŋ kafoo ye meŋ baara. I ye i la joo soto. Wa lakum, a be tara atolu, istinaf. Maa ye kumoo dati ko, wa istinaful kalam. Wa lakum, a be tara atolu, al khitab lil yahud. Ma kasabtum, atolu ye meŋ baara, wo le mu ali taa ti. I bota moo baa bala, i keta moo kuruŋo ti. Moo baa mu moo kende baa ti, ite moo kuruŋ baa ti. A la moo baayaa maŋ i nafaa, baa ite baaroo mu moo kuruŋyaa le ti. Wo a ko atolu meŋ be keriŋ bii ti, atolu fanaŋ la moo baa niŋ a la moo bantaŋyaa, a be soto ali ye meŋ baara. Wo doolu taa, wolu te wo soto la de. Ade. Moo wo moo bota moo baa le bala, sirifoolu lem baŋ, jaakankoolu lem baŋ, moo baalu lem baŋ, moo wo moo, woto moo baa baaroo ke de, noonte ite nte ti de. Dambewo be ke moo baa sii moo ma, baaroo le ka a ke. I maa saayiŋ saayiŋ mennu tuubita, niŋ i sonta Ala ma, i liimaana, i la liimaanaa kalasita, i si ke waliyo ti, i si ke lannoo ti, i si ke moo baa ti. I maa i la dambewo maŋ kaati, bari itolu la baaroo ye kaatindi. Ite meŋ bota dambe kendoo bala, wolu ye meŋ ke, ite maŋ wo ke, i ye a je i maŋ kaati de. Nduŋ hani i faa faŋo i la kuwo maŋ diyaa, anduŋ a lafita i ye kaati le, kaati kaatita ɲaameŋ. Ali ŋa a kata de. Wala tus'aluna, i te ali ɲininkaa la, amma feŋo kanu kela ya'maluna i ye meŋ baara. Kama la yus'aluna an amalikum, wal jumlatu ta'kidun lima qablaha. Wala tus'aluna, i te atolu ɲininkaa, amma feŋo kanu ya'maluna, wolu ye meŋ baara. Comme moo tambilaalu la baaroo, i te i ɲininkaa la, i te i joo la la. Comme i te i joo la wolu la baaroo la ɲaameŋ. Woto moo wo moo la baaroo i faŋo la, wo le ka i warandi. 134. Aaya koteŋ. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Koteke Alyahuudoolu kumata de. Kuraanoo, i be kuma la, Kuraanoo be je la. Kuraanoo be je la, i be kuma la. Wo tuma niŋ Kuraanoo je la, a ka muna newspaper kibaari kuroo fintita. Duniyaa bee kibaaroo. Niŋ Kuraanoo jiita, bee le ka a moyi duniyaa kono. I ko ko aayoo jiita le, misilimoo si a moyi, naafikoo si a moyi, tubaaboo si a moyi, kaafiroo si a moyi. Saayiŋ ɲiŋ aaya moolu bee be ɲata la ɲiŋ ne la. Komi niŋ kibaaroo bota, moolu teŋ problème be meŋ teema, i ka ɲoo la kibaaroo lamoyi ɲaa. I ko ko a na aayoo jiita koteŋ. Alyahuudoolu si mitiŋ a la. N be a soosoo la ɲaadii? N be moolu koo dindi la ɲaadii? Kaafiroolu si mitiŋ a la. Naafikoolu si duku duku a la. Misilimoolu si ɲoo karandi a la. I si ɲoo landi ɲiŋ aayoo la. Bituŋ, niŋ tubaaboo le kuma doo fo a ma, Ala si kuma doo fo tubaaboo la. Wa qaalu, Alyahuudoolu ko, karaaroo meŋ naata, duniyaa bee kibaaroo, Alyahuudoolu, tubaaboo meŋ bondi. Kuunu, ali ke Huuda, Alyahuudoolu. Aw nasara, walla ke nasara. Komi jee mu interest riŋ baa le de. Kiilaa niŋ duniyaa. Bii a ko muŋ ne, bii muŋ ne, moolu ko muŋ ne, ate ko muŋ ne. Duniyaa bee taata interest ɲiŋ kiilaa le. Janniŋ a la ɲiŋ kuwo be loo la fo a ye moolu noo, fo moolu sonta a ma. Luŋ wo luŋ niŋ fanoo keta moolu be interest ɲiŋ kiilaa. Bii duŋ a ko muŋ ne? I ye muŋ ne fo, a ye muŋ ne fo? A la Kuraanoo duŋ ko muŋ ne? Wa qaalu, ko kuunu, ko ali ke Huuda, Alyahuudoo ti, aw nasara, walla ali ke Kirisiyaanoo ti, tahtadu, wo tuma la ali be kanda la. Aw li tafsir, wa qailul awwal yahudul Madina, wa sani nasara Najran. Alyahuudoolu meŋ be Madina, aniŋ Kirisiyaanoolu meŋ be Najran. Wolu le ɲiŋ kumoo bondi ko, niŋ meŋ be ke la diinoo moo ti, i lafita Ala le batuŋ na, ke Alyahuudoo ti, walla ke Nasaara ti, tahtadu, wo tuma la i kanda ti, bari moo kana ke misilimoo ti. Qul, n kiilaa, a fo Alyahuudoo niŋ Nasaaraalu ye ko, bal, hani, hani, wandi. Ntolu te bula Alyahuudiyaa noo, nte bula Nasaara noo. Nattabi'u, ntolu be bula la, millata Ibrahim, Ibrahima la diinoo le nooma. Hanifa, meŋ keta tilinnaa ti. Diinoo meŋ jeŋ keta kalasoo niŋ kalabanteyaa niŋ fulankafoo. Diina tilindiŋo meŋ ntolu be bula, wo le Ibrahima la diinoo ti. Millata Ibrahima, Nabila Ibrahima la diinoo, hanifa, meŋ keta diina tilindiŋo ti. Ma'ilan anil adyani kulliha ila dinil qayyim. A ye diina jeŋ keriŋo bee tu jee. Halu min Ibrahima, ma'ilan anil adyani kulliha ila dinil qayyim. Diina tilindiŋo be bula wo nooma. Hanifa koroo mu meŋ jeŋ keta diina jeŋ keriŋo bee la. Diinoo bee lafi, diina tilindiŋo a loota wo le kaŋ. Wa ana tuma doo i ka a fo a la diina Hanafiya, Ibrahima la diinoo, Islamiya, walla ko Hanafiya. I si a fo Hanafiya, i si a fo Islaamu. A ko ntolu be bula noo. Wa ma kana, Annabila Ibrahima maŋ ke minal mushrikina, a maŋ fula kafu Ala ma. Annabila Ibrahima maŋ ke fula kafu. Anduŋ atolu duŋ ye fula kafu Ala ma. Alyahuudoolu ko Uzairu mu Ala diŋo ti. Kirisiyaanoolu ko Isa mu Ala diŋo ti. I ko Ala mu saba ti. Annabila Ibrahima duŋ maŋ wo fo. Wo to niŋ i lafita tiliŋo la, Ibrahima la siloo le mu. Wo niŋ ntolu la misilimeyaa le tembeta, ntolu la misilimeyaa bulata wo le fee, n maŋ bula ali nooma, n te bula la ali nooma. Kiilaa ye wo fo. 213. Qulu, khitab lil mu'minin. Qulu, atolu misilimaa, ali a fo ko, amanna, ntolu laata, billahi, Ala le la. Wa ma, n laata feŋo la, unzila, meŋ jindi, ilayna, n kaŋ, minal Qur'an, naata ɲiŋ Qur'aanoo to. Wa ma, n laata feŋo la, unzila, meŋ jindi, ila Ibrahima, kara Nabila Ibrahima kaŋ, as-suhuful ashra, a la kafaa 10, a la bukoo mu tooɲaa ti, n laata a la. Wa Ismaila, niŋ Annabila Ismaila, n laata a la annabiyomaa niŋ a la kiilaaliyaa la. Wa Ishaqa, niŋ Annabila Ishaqa, Ibrahima diŋ fuloo, n laata i la. Wa Yaquba, niŋ Annabila Yaquba, Ibrahima madiŋ, n laata a la. Wal asbata, niŋ Yaquba la dinkee 12 la kabiila 10, awlaadu, Annabila Yaquba diŋ, n laata a la. Wa ma, n laata feŋo la, utiya Musa, meŋ dii Annabila Musa la, atolu la ɲaatonkoo Tawrata, ntolu laata a la. Wa Isa, niŋ i ye meŋ dii Isa la, Injiiloo, ntolu laata a la. Wa ma, n laata kitaaboo bee la, utiya nabiyuna, meŋ dii annabiyomoo bee la, min rabbihim, ka bo i Maariyo ma fee, minal kutubi, jindi kitaaboo la. Wal ayati, aniŋ Ala ye kawakoolu mennu ke la. La nufarriqu, ntolu misilimoolu te a bo la ɲoo to. Bayna ahadin, moo kiliŋ, minhum, ɲolu te faranfansi la ka a fo n sonta doo ma, n maŋ soŋ doo ma. N sonta Musa, n maŋ soŋ Isa ma, n sonta Isa, n maŋ soŋ Nuha ma, n maŋ soŋ Ismaila, n sonta Isaka, ntolu te wo ke la de. Ntolu sonta i bee la, fa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, ntolu te wo ke la, kal yahudi wan, kaatu Alyahuudoo le kaŋ. Ali be n bee la, atolu Alyahuudoo maŋ soŋ Isa ma. Atolu Nasaara maŋ soŋ Musa ma. Ali maŋ soŋ Ibrahima, ali maŋ soŋ annabiyo, ntolu te wo ke la, n te bula la ali nooma. Ntolu be bula la Muhammadu le nooma, n be sondiŋ ɲiŋ doo bee ma. Wa nahnu, ntolu, lahu, Ala, muslimun, ntolu misilimoolu le. Ntolu be sondiŋ Ala ma, a sonta moo wo moo, n sonta i ma, a sonta meŋ na kitaaboo, n sonta i ma, ntolu be wo fo Alyahuudoo le. 130. Bari i ye i la ɲiŋ mitiŋ kuma doo jaabi wo. Wo koolaa Ala ko koteke. Suuratu Bakara, 137 jaŋ. Fa in amanu, niŋ a tara Alyahuudoo niŋ Nasaaraalu fanaŋ sonta. Bi misli ma, soŋo ɲoo la, misli zaid. Bi misli ma, liimaaniyaa siifaa ɲoo la, amantum bihi, ali sonta meŋ na, faqad ihtadaw, ali kandata. Fa in amanu, niŋ tubaaboolu sonta, Alyahuudoo niŋ Nasaaraalu, bi misli ma, liimaaniyaa siifaa la, Amantum, atolu misilimoolu sonta, bihi, liimaaniyaa siifaa meŋ na. Faqad ihtadaw, wo tumoo la i kandata. Bari misilimoolu ko n sonta Muusa ma, n sonta Isa ma, n sonta annabiyoolu bee ma, n te doo niŋ doo bo la ɲoo to. N sonta Muhammadu ko annabiyo ma, n sonta i bee la kiidaa ma, n sonta i bee la sariyaŋo la tooɲaa la. N sonta Ala ma meŋ ye i bee kii n na, ntolu sonta Ala ma. Naata la Yahudoo ko ntolu be sonna Muusa ma, n te sonna doo ma. N be sonna Isa, n te sonna ɲiŋ doolu bee ma. N te sonna Muhammadu, n te sonna doo la kitaabu la. Fo niŋ ali sonta ntolu la soŋyaa siifaa la. Niŋ ali sonta ntolu, ɲiŋ misilimoolu la soŋyaa siifaa. Wo tuma to ali Yahudoolu kandata. Wa in tawallaw, niŋ ali ye ali koo dii ɲiŋ liimaaniyaa siifaa, anil imani bihi, ka soŋ ko misilimoolu sonta Ala te ɲaameŋ, fa innama hum fi shiqaq, wo to wolu be karawaaliyo le to. Khilaafu ma hum, fa innama hum, ali a loŋ ko ali Yahudoolu, fi shiqaq, i niŋ ali te shaqqi kiliŋ, nahnu fi shaqqin, wa hum fi shaqqin. Ali maŋ taa wulumbaŋ kiliŋ. Ali te konkoo la kara kiliŋ. Itolu be konkoo to, mais atolu be a temmaa faŋo. Fa sayakfikahumullahu, siniŋ Ala be ite kiilaa wasa la i ma. Ya Muhammad. Ya Muhammad. Shiqaquhum. Niŋ i niŋ i foota ɲoo ko, Ala be i wasa la. Haa, i ye a loŋ tubaaboolu keleɲooyaa maŋ diyaa. Niŋ i niŋ tubaaboolu foota ɲoo ko, i la duniyaa ka dete le. Niŋ i niŋ tubaaboolu foota, i la jamaa te taa noo. Aniŋ Ala ko kiilaa, i niŋ i ye fo ɲoo ko, n be i wasa la i ma le. Fa sayakfikahumullahu, siniŋ Ala be i wasa la i ma le. Wa huwa, ate Ala, as-sami'u, moyilaa le mu a ti, lil aqwali, ka kumoo meŋ bee fo Ala ye a bee moyi. Al-alimu, lonnaa le mu a ti, bil ahwali, i la alihaaloo bee la. Wa qad kafahu iyyahum bi qatli Qurayza wa nafyi Nadir wa darbil jizya alayhim. Ala naata kiilaa wasa i ma le. A sawoo le wo teŋ. Banu Qurayza meŋ be jee, a ye wolu faa. Banu Nadir meŋ be jee, a ye wolu bayi. Tubaaboolu meŋ be duniyaa toomaa to, a ye i kele, a ye i noo, a ye naamoo kani i ma. Kiilaa la diinoo seleta, i maŋ lafi diinoo meŋ ye loo. Kiilaa kaŋo loota, a ye itolu kele, a ye itolu buruka, a ye itolu jindi duuma. Ala ko a ko n be i wasa la le. Ala naata kiilaa wasa. Histoire baa le tambita. I ye a je niŋ i be duniyaa, niŋ i maŋ karaŋ, ite be dibi baa le kono. Ali ŋa karaŋ. I maŋ a loŋ meŋ keta duniyaa faŋo, niŋ moo tambita ɲoo ɲaa, i maŋ a loŋ faŋ. Bari niŋ i ye ɲiŋ Kuraanoo karaŋ, i ye wo fasari, i ye a lamoyi, i be a loŋ na duniyaa meŋ, muŋ ne keta duniyaa. I maŋ a je ko tubaaboolu niŋ kiilaa tambita de, muŋ ne ye wo loŋ? Niŋ i maŋ karaŋ, i te wo loŋ na. Ɲiŋ ne tambita i teema. Janniŋ bi taa, janniŋ Kuraanoo be naa, i be kuu jamaa le loŋ na. Sibghatallahi, Ala la karabuloo le ɲiŋ diinoo to. Fo a birike, ka a karabula cuuboo. Komi Ala le ɲiŋ diinoo dedaa teŋ, a cuubu teŋ. Salijoolu ɲanta muta la teŋ ne. Janaaboolu be kuu la teŋ ne. Saloo be ke la teŋ ne. Suŋo ɲanta ke la teŋ ne. A be tee la teŋ, hijoo be ke la teŋ ne. Ɲiŋ diinoo la keeɲaa, annabiyoŋ bulu te jee, malaayika bulu te jee, moo bulu te jee. Ala le ye diinoo ko ke teŋ, a dedaa, a dii n na teŋ. Sibghatallahi, Ala le ye a karabula teŋ. Haa, Ala la karabuloo la, wo le Ala tunkandoo la. Masdar mu'akkad lamin, wa nasabahu bi fi'lin muqaddar, ay sabaghna Allah. Wal muradu biha dinuhu allazi fatara an-nas alayhi li zuhuri asarihi ala sahibihi ka sibaghi fi sawb. Sibghatallahi, Ala la karabuloo fele. Diinoo. I ye a je karabuloo faanoo, cuubu faanoo. Niŋ i ye faanoo samba cuuboo niŋ karabuloo la, a ka bo la faanoo bala, a ka a koolaa yelemandi le. Nuŋ to ɲiŋ koolaa koyoo le i ye a cuubu, i maŋ a je cuuboo bota a bala. Yoo, ite mu meŋ ti, niŋ i keta misilimoo ti, misilimoo be kuloori la le. Misilimaa be ite fanaŋ ke la kuloori doo le ti. Haa. Niŋ kaafiroo tuubita doŋ saayiŋ, i ka a loŋ ne a kulooruta le. Misilimaa be kuloori doo le dii la i la. A be komi karabulaa la, biriŋ i ye faanoo samba cuuboo to, i ye a cuubu, a yelemandi ɲaameŋ, misilimaa be fanaŋ cuubu la le. A be karabu la le. Sibghatallah, Ala la karabuloo loŋ. Wa man ahsanu, moo maŋ ɲiiɲaa de, wa man la ahad ahsanu, meŋ si ɲiiɲaa mina sibghatan karabuloo ti. Haa. I ye a je niŋ i bota jee taata tubaaboo la ka i yelemandi, haa, i la yelemandi ɲaa te beteyaa la, niŋ Ala ye i yelemandi. Haa. Niŋ i taata siimoolu kono, i ka yelema, kutoo ke kala laabanko, bari niŋ i keta misilimoo ti, misilimaa be i yelemandi la kuloori la, siyaa doo te ke noo la a ye i foorindi ko misilimaa be ke la meŋ ti. Wa man ahsanu minallahi sibghatan, moo la kulooroo, moo la ponisi, moo la penturoo te ɲiiɲaa la, meŋ Ala la penturoo ɲaa ti. Wa nahnu, ntolu, lahu, Ala, abidun, ntolu be ate le batu. Ali wo fo Alyahuudu, ali wo fo tubaaboolu ye. 113, wa nahnu, ntolu, lahu, Ala, abidun, batu. Qala alyahudu lil muslimina nahnu ahlul kitabi al awwal wa qiblatuna aqdam wa lam takun al anbiya min al arabi wa law kana Muhammadan nabiyyan la kana minna. Alyahuudoolu diyaamu baata kotenke. Ko Soŋkay jamaa le keta. I kiitii buŋolu le mu ɲiŋ ti, wo jamaanoo feŋ te ke meŋ intéressé, meŋ ye kiilaa niŋ moolu sii. Saka niŋ tubaaboolu. Baawo tumoo tubaaboolu le be santo, komi bii i be duniyaa santo ɲaameŋ, moolu ka i lamoyi to, niŋ tubaaboolu kuyaata, bituŋ sindamaa le mu ti de, i bee niŋ tubaaboolu maaɲaa jiibee la, luŋ wo luŋ meŋ be ke la. Kuma doo fanaŋ fintita kotenke. Qala alyahudu lil muslimin, Alyahudoolu ko misilimoolu ye ko, nahnu, ntolu, ahlul kitabil awwal, kitaabu foloo tiyolu mu ntolu le ti. Tawraata le foloo ti, saayiŋ Kuraanoo kumoo ka fo. Qiblatana aqra, ntolu la teleboo, n ka ɲaateŋ Bayti Maqdis, wo le foloota diina Kaaba ti. Walam takun al-anbiya min Araboolu faŋ annabiyo maŋ soto kono. Arabu annabiyo mu le. Arabu nte annabiyo mu ti. Walaw kana Muhammad nabiyyan, niŋ Muhammadu be ke la annabiyo mu ti, lakana minna, a be ke la tubaaboolu ti. Ntolu le ka ke annabiyo mu ti. Arabu jumaa le ke la annabiyo mu ti? Alaa. A maŋ siyaa, a meeta fanaŋ. Wo jamaanoo Arabu te keeriŋ annabiyo mu yaa. Saayiŋ Arabu nte annabiyo mu ti. Niŋ annabiyo mu le ɲiŋ Muhammadu ti, a be ke la annabi, denna a be ke la tubaaboo le ti. Ɲiŋ maŋ ke tubaabu ti, ɲiŋ nte annabiyo mu ti. Ali kana a bula ɲiŋ nooma. I ye wo fanaŋ duŋ duniyaa. Fa nazala, aaya doo jii. Sababu nuzuli aaya, aayoo la jiyoo sababoo. Qul, kiilaa, a fo ɲiŋ Alyahuudoolu ye ko, qul lahum, atuhajjunana, tukhasimunana fillah, an istafa nabiyyan min al-arab. An istafa nabiyyan min al-arab. Qul, kiilaa, a fo, atuhajjunana, fo ali ka ɲoo saba ɲooyaa ka ntolu sonkandi, fillah, Ala la kuwo to. An istafa nabiyyan min, muŋ ne ye a tinna Ala ye annabiyoŋo bondi Araboolu kono? Tubaaboolu niŋ Araboolu faŋ, duniyaa maŋ i faamu, i be moolu to, i be duniyaa toora kaŋ i dammaalu teema kuyaa koto. Saayiŋ i be support la ɲinoo la. Niŋ Araboolu maata, wolu fanaŋ ka ɲini misimoolu ye laa i kaŋ, mennu maŋ ke Araboolu. Niŋ tubaaboolu maata, wolu ka lafi duniyaa bee laa i kaŋ, mennu maŋ ke Araboo, hani misimoolu. Ɲolu be kuyaa kotoolu le be keriŋ, i be meŋ samba kaŋ ɲoo kaŋ. A ko jee, atuhajjunana, fo ali ka n sonkandi, fillah, Ala la kuwo to, yoo ɲiŋ ne maŋ diyaa ntolu ye, an istafa nabiyyan min al-arab, a munta Ala la annabiyo mu kiliŋo bondi Araboolu kono, walla annabiyo bondi Araboolu kono, wo le sonkoo be keriŋ teŋ, wo keloo le be keriŋ teŋ, wo le maŋ diyaa ntolu ye hani bii. Yoo, wo le be keriŋ. Huwa, wo de, huwa Ala. Rabbuna, ntolu fanaŋ Maarii mu Ala ti. Araboo, Ala mu Ala le ti de. Wa rabbukum, atolu fanaŋ Maarii mu Ala le ti de. M bee mu Ala la joŋo ti de. Niŋ tubaaboo mu Ala la joŋo ti, Araboo mu Ala la joŋo ti, Ala ye annabiyoŋ wuli bondi a tubaaboolu kono, ɲoo kaŋ, a naata annabiyoŋ kiliŋ bondi Araaboolu kono. Haa, m bee Maarii mu ate le ti de. Huwa rabbuna wa rabbukum. Falahu an yastafi min ibadihi man yasha. Fo niŋ Ala ye wo ke duŋ, Ala, i maŋ hani a la politikoolu naa la ma. Yaa, m bee le be jaŋ, Lajine. Niŋ m maŋ dii kuyaa noo kaŋ, hani n na diinoo te a samba, n na diinoo te a samba noo la. I ye a loŋ m bee le be Lajine jaŋ. M bee le be Senegal jaŋ, m bee le be Gambia. Ala wo ka a ke kuwo le de, a buka diyaa a la saayiŋ, niŋ Gambia. Suruwaa nene Gambia mara, Peeri Njaay Banjununkoo. Sii jamaa le be Gambia de. Mandinkoo nene Gambia mara, Peeri ye sanji 5 ke a la, tubaaboolu la waatoo. Mandinkoo ye Gambia mara sanji 13, Jawara. Mandinkoo bota jee, Joolaa ye Gambia mara sanji 23, Yaya Jammeh. Wo bota jee, fenkoo, Fulaa, Fulaa ye Gambia mara, Adama Barrow, sanji 7. Fo Mandinkaa le, fo Fulaa le, niŋ a meeta i ko Mandin, niŋ a meeta i ko fenkoo. I ye a loŋ, Ala, wo ye a ke le de, baawo ɲiŋ sii jamaa le be dendiŋ bankoo kaŋ. Woto niŋ i ko a niŋ Mandinkoo dammaa le ɲanta mara la, a maŋ ɲaŋ na a dii la Joolaa la walla Sarakuloo la. Jaŋ Mandinkoo dammaa ɲanta Lajine mara la. Soosoo maŋ ɲaŋ na a mara la, Fuloo maŋ ɲaŋ na a mara la. Mandinkoo dammaa le ɲanta Konakiri mara, Jine Bisawo mara la. Fuloo maŋ ɲaŋ, aniŋ ko Ala le m bee dadaa de. Niŋ a ye ali tomboŋ, a ye n tomboŋ, muŋ ne? Parce que m bee la Ala mu Ala le ti. M bee mu adamadiŋo ti, m bee le be bankoo ɲaa kaŋ. Ala ye moo wuli kiliŋ bondi tubaaboo kono, a bee annabiyo. A naata moo kiliŋ bondi, suruntu kunoo diŋ kiliŋo fisaata kacce diŋ 100 ti. A naata moo kiliŋ bondi Araaboolu kono, wo le Muhammadu. Ali ko muŋ ne ye a tinna Araaboo be ke la annabi, ali ka ntolu sonkandi wo la, ali ka Ala sonkandi wo la? Fo m bee la Ala nte a ti? Wala, huwa rabbuna, nduŋ m bee la Ala mu Ala le ti de. I maŋ a sii fanaŋ, i ko siyo meŋ maŋ ɲaŋ soto la, a ka a dimi le. Comme muŋ ne, m bee moo kiliŋ, m bee ko, m bee banko diŋ kiliŋ, nte Fula, ite Soso, ite Jalunke, ite Jaaga, nte Mande. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite ɲaŋ na soto, nte maŋ, fo m bee nte bankoo le diŋo ti, fo m bee le nte bankoo diŋo ti, fo m bee nte Ala la joŋo ti? Muŋ ne ye a tinna ntolu maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti, ntolu Araaboolu? Wa huwa rabbuna wa rabbukum. Wa lana a'maluna, n na baaroo joo be n ye, nujzi biha, niŋ ŋa baara meŋ ke n na diinoo, Ala be n joo la. Ite te jutu la ntolu la teŋ, Ala ye jutuwo ɲaama. I ye a loŋ tambita Soninka foloo la. I ko muŋ ne ye a tinna Kiilaa ka a fo Suusulaa niŋ siyolu, Ala warata teŋ a be jutu la wolu too fo la. Ala ko inna Allaha la yastahyi. Ala ko nte n faŋ wala la. Ŋa misaaloo kosi maa bore fo ma fo kaha. Yoo, niŋ Ala maŋ jutu Suusulaa, saayiŋ ite sii muumewo. Muŋ ne ye a tinna Ala be jutu la ntolu la siyo la? Ala ye ntolu maŋ de, niŋ a ye Suusulaa dadaa, a ye siyo dadaa, a maŋ ɲambu siyo la, a ye siyo important. Fo a ye a yitandi. Saayiŋ nte Mandinkoo, nte Joolaa, nte Suruwaa, muŋ ne ye a tinna Ala be jutu la ntolu la? Ite le lafita i faŋ jutu la, bari nte soŋ noo la. Kiilaa mu diŋ barakamaa baa le ti de. A maŋ soŋ moo la siyo ye i faŋ jutundi ate la siyo la, kaatu wolu maŋ jari Ala la fisamanteyaa sotoo la. Muŋ ne ye a tinna ali ka a fo Araaboolu maŋ ɲaŋ na ke la annabiyoŋo ti? Wa lakum a'malukum, ali la baaroo be ali ye, tujzawna biha, fala yub'adu an yakuna fi a'malina ma nastahiqqu bihi al-ikram. Wala ko ama ali la baaroo be a la. Jaŋ mu Sonkoo le ti, tubaaboo niŋ Alyahuudoolu teema, aniŋ Araaboolu. Ali la baaroo be a la, i be ali joo la ali la baaroo la. Saayiŋ ntolu fanaŋ baaroo le be n joo, muŋ ne na, فلا يبعد, ali kana ɲiŋ ke مستحيلة, no possible. A maŋ ɲaŋ na ke la, أن يكون, a maŋ ɲaŋ na ke la, في أعمالنا, ntolu la baaroo, ما نستحق به الإكرام, meŋ ɲaŋ na buuɲaa sii la a ma. Niŋ n na baaroo ɲaŋ na buuɲaa meŋ sii la a ma, niŋ n ŋa wo baaroo ke, n be wo buuɲaa soto la, wo te siiba la. ونحن له مخلصون. Ntolu be kalasariŋ Ala ye. N be n na baaroo kalasandi la Ala ye. Kuu te siiba la, kuu te yaaba la, kuu be moo la bala de. A be moo ne la de, nte mu Jaakankoo, nte mu Sirifoo, nte mu ɲiŋ ne ti. Kuu te kuu bala de. Kuu be moo la bala, nte ye ɲiŋ ne ke. Nte ye ɲiŋ ne ke. Kuu be moo la bala de. Kuu ka soto moo la bala de. ونحن, ntolu, له, wo Mansa, مخلصون, n be kalasa la Ala ye, n be a kalasandi la Ala ye. 139. 140 jaŋ. الدين والعمل دونكم فنحن أولى بالاصطفاء، والهمزة للإنكار، والجملة الثلاث أحوال. A ko, فنحن له مخلصون, ntolu be kalasa la Ala le ye, ntolu te alitolu to. الدين والعمل دونكم, ntolu la diinoo niŋ n na baaroo, a maŋ ke alitolu ye. فنحن أولى بالاصطفاء, ntolu fanaŋ jarita le Ala ye n fanaŋ tomboŋ. Niŋ n te ke annabiyaa ti, a ɲaŋ na ke la. Ali be Ala sonkandi la wo la muŋ ne la? Ali be ntolu sonka, maŋ na ali be atolu ke. Ɲaŋ na ke la ti le, n jarita Ala la ŋa a ke le. Saayiboo le, kuu baa le ke kiilaa ye ko, kiilaa baa le keta kiilaa ye ko, wo ɲaŋ na fisamanteyaa soto la de. وفاز به قوم هم للرضا أهل. أم تقولون, fo ali ka ɲiŋ ne fo aaya koteŋ. أم تقولون, walla أم يقولون, karaŋ ɲaa doo. Koteke de, koteke de, Alyahuudoolu kumata koteke de. I ko, n ko ka ɲiŋ meŋ fo de, i balanta ntolu Alyahuudoolu meŋ na, Ibrahima faŋo Alyahuudoo ti, ko Annabiillahi Ibrahima mu Alyahuudoo ti. أم تقولون, fo de ali ka ɲiŋ ne fo. أم يقولون, fo i ka ɲiŋ ne fo. Karaŋ ɲaa fula, fo ɲaa fula. أم fo, walla ko أم بل, aniŋ atu. أم atu. أيقولون, fo ka ɲiŋ ne fo, أتقولون, hamza istifham be kooma. أتقولون, fo ali ka ɲiŋ ne fo. أيقولون, fo ka ɲiŋ ne fo. إن إبراهيم, bari, أم, bari, ani. Atu. أتقولون, fo ka ɲiŋ ne fo. Ko إن إبراهيم, ko Annabiillahi Ibrahim. وإسماعيل, aniŋ a dimaŋ Ismail. وإسحاق, aniŋ Annabi Isihaka. ويعقوب, aniŋ Annabi Isiyaku. والأسباط, aniŋ wo diŋ 12, kabiila 12. كانوا هودا, i ko i keta Alyahuudoo le ti. أو نصارى, walla Nasaara. Fo ali ka wo fanaŋ fo le. I ye a je wuliyaa, niŋ i be wuliyaa fo la, إذا كنت كذوبا فكن ذكورا. I ka ɲina baake. Niŋ hakiloo maŋ diyaa, wuliyaa a ka bo koto le. I maŋ a je ko ka fo noo baadaa. I be siiriŋ baadaa. I ko bari bamba baa fele a kuŋ finti. I ko bamba baa le, i ko a tununta. Ɲee baa fele baa tununta. Yoo, saayiŋ. I ye a loŋ Yahuudiyaa daata Annabiillahi Muusaa le la. Komi Annabiillahi Muusaa, wo la moolu ko هدنا, ntolu kandata, ntolu mu Alyahuudoolu le ti. Annabiillahi Muusaa niŋ Annabiillahi Ibrahima teema sanji 1000 tambita jee. Saayiŋ Annabiillahi Muusaa, wo meŋ labanta, wo le be Annabiillahi Ibrahima nooma baŋ, fo Annabiillahi Ibrahima meŋ foloota, wo le be Annabiillahi Muusaa la patiyoo ti. I ye a loŋ teemoo janfoo baata le ko. Niŋ i ko ka a fo moolu ye bii ka haa, bari Araaboolu maŋ kaŋ, niŋ a doo bulu meŋ taa boonoo la ɲoo ti. Annabiillahi Ibrahima, wo faŋo mu Alyahuudoo le ti. Annabiillahi Isihaka, Annabiillahi Yakuba, ite kiilaa ka ɲolu mennu fo teŋ. I ko be Yakuba ɲolu mennu nooma teŋ. I ko laata wolu faŋolu be Muusaa nooma le. Je, Muusaa meŋ wuluuta saayiŋ. Annabiillahi Yakuba ɲolu mennu tambita sanji 1000 kooma de, wo koolaa le Muusaa sotota. Saayiŋ Muusaa, Annabiillahi Yakuba mamariŋo ti sanji 1000 kooma. Saayiŋ ko Annabiillahi Yakuba niŋ Isihaka ɲolu niŋ Ismaila ɲolu niŋ Ibrahima faŋo, wolu faŋo be Muusaa la diinoo le ti, wolu le faŋo mu Alyahuudoo le ti. I ye a loŋ wo mu wuliyaa le ti, wo maŋ tembe noo. Koloŋ kiilaa ko, أأنتم, fo atolu, أعلم, atolu le loŋ baa la. أم الله, fo Ala le ye ɲiŋ damboo niŋ taarikoo loŋ baŋ? الله أعلم، أي الله أعلم. وقد برأ منهما إبراهيم بقوله: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، والمذكورون معه تبع له. Ala ko, ali ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, Ala le wo loŋ, أأنتم, munna atolu, أعلم, atolu le lonta Ibrahima la diinoo la baŋ? أم الله, fo Ala le Ibrahima niŋ Ismaila la diinoo loŋ baŋ? ومن أضل, Ala ko, Annabiillahi Ibrahima maŋ ke Yahuudi ti, a maŋ ke Nasaara ti. Wo fanaŋ ye forolondi, ye malundi wo to fanaŋ. ومن أظلم, moo te ke meŋ kuruyaata, ممن, kaŋ moo si, كتم شهادة, meŋ seedeyaa noo, أخفى الناس, seedeyaa maabo moolu ma, عنده, meŋ be ate bulu, كائنة من الله, ka bo Ala la karoo la. Wo moo kuruŋ baa le ti. Ite faŋo ye a loŋ, Alyahuudoolu ye a loŋ ko Annabiillahi Ibrahima le mu keebaa ti. Wo koolaa sanji 1000 tambita le, Annabiillahi Muusaa naata. Annabiillahi Ibrahima la diinoo, misimiyaa diinoo ti, wo le ka Hanafiya diinoo, a la diinoo tonte Alyahuudi diinoo, a la diinoo tonte Nasaara. Ali ye wo loŋ. Ali ye wo seedeyaa bee, ali kana wo maabo moolu ma, ali ka seedeyaa maabo. من الله, le min Ala bata. لا أحد أظلم منه. وهم اليهود كتموا شهادة الله في التوراة لإبراهيم بالحنيفية. Annabi Ibrahima la diinoo mu Hanafiya diinoo le ti, i fele i ye a yelemandi ko Yahuudi diinoo le, walla i ko Nasaara diinoo le. Isa duŋ naata saayiŋ. Annabi Isa faŋo niŋ Musa teema sanji 1000 dunta jee. Annabi Ibrahima niŋ Musa teema sanji 2000 niŋ feŋ. Aniŋ Isa teema sanji 2000 niŋ feŋ. Saayiŋ niŋ i ko Ibrahima be Isa la diinoo le. Alitolu ye a loŋ ali la Tawraata niŋ Injiila ko Annabi Ibrahima la diinoo mu Hanafiya le. وما الله, Ala maŋ ke بغافل, Ala maŋ ɲina de. عما faŋo تعملون, ali ka meŋ baara Ala maŋ ɲina a la. 114. Ali ka feŋ wo feŋ baara Ala be a kaŋ. تهديد لها, be danda la kaŋ. Ke sila. Wo koolaa, aaya koteŋ Ala ko تلك أمة. 141. Ko meŋ tambita a siifaa la. Ɲiŋ kafoo meŋ jee teŋ, قد خلت, ɲolu tambita le. لها ما, feŋo be كسبت, i ye meŋ baara. Nte bota Ibrahima le bala, Isimayila teŋ, wolu ye i la baara. ولكم ما, feŋo be ali كسبتم, alitolu be meŋ baara la. Niŋ a ɲiiɲaata, wo le be alitolu ke la moo ɲimmaa ti. Niŋ a maŋ beteyaa, wo le be alitolu ke la moo kuruŋo ti. ولا تسألون, i te ali ɲininkaa la, عما, feŋo, كانوا يعملون, wolu ka meŋ baara. Wolu la baaroo, ite la joo te wo bala, i te ite ɲininkaa la wo la, i la baaroo i be i ɲininkaa la wo le la. Wo ye a loŋ ne ko i te ate ɲininkaa ite la baaroo, wo ye a loŋ wo ye baara kendoo ke. Ite fanaŋ ɲaŋ na wo loŋ ne i ye i la baara kendoo. Moo kana a fo n faa, moo kana a fo n diŋ, moo mu n faŋo. N faa jamaa niŋ n baa jamaa niŋ fansuŋ jamaa niŋ. Jaŋ mu moo kendoolu diŋolu, jaŋ mu poyintoo le ti de. Moo wo moo, i faa ye kendeyaa meŋ ke, wo ɲoŋ. Tambi n faa la diŋo. Bari kana dase i faa la. Walla i te bari i maŋ a ke moo, i ko i faa bara ko i be baara la. Moolu ɲaa be ɲoo kaŋ, moolu be ɲoo kaŋ. Muŋ ne moo bo fanaŋ kaŋ, i hakkiloo kuyaa baake. Moolu ɲaa be ɲoo la le. Kenebaatoo ɲoo feeroo, wo mu itelu la tooleeyaa ti. Haa. I la tooleeyaa le ye duŋ ɲiŋ to, kenebaatoo i ko be moolu feere la. I la tooleeyaa la saabu, i maŋ i faŋo la tooleeyaa loŋ. Nuŋ de n be, ɲaa be, ŋa i faa je, ŋa mankutoo je, ɲaa bota a fee. Ŋa a tambindi n faaɲoolu la, baa a la baaroo siyaata n faaɲoolu sondoo. Je, ite dindiŋ meŋ wuluuta n bulu teŋ, diŋolu siyaata le, ite maŋ soŋ kata ke la, i maŋ baara ke. I ko ŋa i ke, i faa ke meŋ ŋa i ke, n te soŋ noo. Moolu ɲaa be ɲoo la le. Wo mu, ko n be soŋ noo la, wo mu ite la tooleeyaa. N faa ye meŋ ke, moolu be n buuɲaa, aniŋ ko i faŋo ye meŋ ke. ولا تسألون عما كانوا يعملون. Tooleeyaa le be soto kaŋ. La kata kolenteyaa ke, i tooleeyaata. Nuŋ de, ŋa meŋ ke i faa ye, a ye meŋ ke, wo le a tinna, niŋ ite maŋ a ke, moolu te a ke la i ye. I te i muta la a ti. Fantiyaa te taa noo. Ka i faŋ ke feŋ ti, i maŋ ke meŋ ti, a te taa noo. A luwo be kaŋ ne. 114. Muqaddam. Wo koolaa hijibu sabanjaŋo. A munta hijibu fula banta Suuratu Bakara, ka duŋ hijibu sabanjaŋo kono. Aaya 142jaŋo. Hani bii kotenke, Alyahuudoolu maŋ manta de.